I may never climb a mountain so I can see the world from there. I may never ride the waves and taste the salty ocean air, or build a bridge that will last 100 years. But no matter where the road leads, one thing is always clear. I am blessed, I am blessed. For when I rise up in the morning, till I lay my head to rest, I feel you near me, you soothe me when I'm weary. Oh Lord, for all the worst and all the best, I am blessed. All along the road less traveled, I have crawled and I have run. I have wandered through the wind and rain until I found the sun. The watching eyes ask me why I walk this narrow way. I will gladly give the reason for the hope I am today. I am blessed, I am blessed. When I rise up in the morning, till I lay my head to rest, I feel you near me, you soothe me when I'm weary. Oh Lord, for all the worst and all the best, I am blessed. You've given me joy, you've given me love, you give me strength when I want to give up. You came from heaven to rescue my soul. This is the reason I know.
24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi tula mai lua, su tolu biru te o na tāla le tula lima. Tale tula lima, leo toi fo mai le por klame le pioka loia wharitua. Ia leo lua e li o Linda Woodruff, pēr tale tula lima. Panga solo leo tātou por klame pēr masani e pia pio sao, vivi inga ro tātou tua. Tane tula e ono, ia pe ona leo pola va silfia, tātou pai ngā notu le tula e ono. Vela manea na leo le tula e ono fai mala ba al ngano lo tātou tua. Tane tula e ono tai o sau ninga, sunga pe au mana loia fon fili to mata. Tane tula e ono, ngā solo leo tātou por klame, mo pole am no ni a soifua. Papena pona tāra tātou leina, tātou ngā tulele tula e malu, por klame umai toi fo i mai, pēnu masani ai, toi whaolola, leo rua i alofa, le tula e malu, tāne tula e iwa, tātou por klame manu ole upumoni, ia mara tātou por klame tau longo atu e le tula e sfuru, tau rungai poe leo tau tuare auna, ne foi vaenga le fiafio la sāre sabalo februari luo oru ono, lo fatu, patalo fatu, pa ia maurunga o tātou tunu, iau kirani manu tua oi o tunu e mamau, pe lawa maputa mai eisa amon lo le atu Pasifika o tunu e mamau, ia, patalo fatu le tau tua le Radio Samoa, Sudlima, iwa toru amo, lo tau tua mo e fitu aso le vai aso lua, spurfai tu la, tālofa lava, le pangarin fōn pa tālofa, pa tau tolia i ngā se ngāse o tino le manu le tātou tunu, so se mauta ngā se ngāse moto manawa, ia, pātara pātu le nganga pānoano, ia, miso i lato turi o lato whaasalanga e so stoese, ia, tari tōnolo i alfile mōre ri, alo pātu, se fo i whai wina turino whaasalanga, ia, langona lama le alofa le li imtato fo i le ri, ia, manu ia i ala tātou te uia, so i fo maola le neila no langi le tu mau, Papitorean pātara pātu, ia pāura tāra lei, lo pātuna pāu lea so stapa o au te oro neima la langi atoa, le ngatai leo tō vine tau suina, le vai o le ola, so se tō vine a wani a nganga mo e molona ma lofa, tā lofa lava, ma lo lama le soi fua monia, ma lofa lau bi ereri, tātou iai lama le masina lona rua le ua so wanu, o Februari lua oru ono, e am sangabi iai pēr le atua, tātou pāsia le masina mua o le tau sangafou lua oru ono, ia le avo tātou sāmalia e masina lona lua o le tau sanga lua oru ono. Ia sanga bi pēm wha manum, wha aptai le atua, leo sa tātou a mia tonu e leo sa tātou poto se mānosi o tangata soifua o le wha maoni le nao le alopo le atua, tangi atu le ao ma le po e wha apofonga le i lau tatano, tani mana o i le tau soifua ma le tātou o runowinga. Tātou te ustai ma whaia le whingano le atua e awa ia tātou. Ria ne fiafi, mano wha aptai mano le aturu, la tau sa lama i tāpo inga, ele ne fo ia sa, mano nosi, ya, mano no fi le mum tāpe na fo ia peu toi fo inga nuenga mātango fie, au umana ame lau tau langa pese, tau langa vi inga ma langona fo ia oemsio a inga le lofo le atua, le vaiaso a toa, ya mesona i alum whanau ia o onga, ai umana mia fo nava yaso, ya meso lava singa e penga, ia mano le atunuu, i le uru fafo ma le uru whane. Tāpua inga i maoto ma lawa a tōru tātou. No, a meise lava tu a asina sina tāno whae, ha mai o tō alofa tane a taito. E le soi fuatulo e mai le li, ia lofa atu i tu asin sina, ia lo whai fo i le whaibora tāpua inga, meise o whai salo, meise la pungarong pa ia le atua le a tōru tātou tunu, pa ma lofa tai, ia pa ma losi e tāpua inga, i le ne po ia sa, ia avelvi inga i le atua, mori wha ma lofa aptai, i apa aore tala lei, ia sa tutu lai foi, fola le tala lei su ke riso,
ia wala mani nganga mo ia malona malo pa malo fa tai e fa malo se la pa ngam pa ia le tua ia abel bi inga le tua tu ma per pa unga le e lo to so fu au ona to bine ua bala winai la o to ngan wenga fi tai tu ngai so pa Molina ole fingana o tato tua pa mano fa tai pa dalvati pa po wina taniero mala ainga ma puto mai o tara pe po ia bauliko yese tu solo pa mano fa tai ele ma puto mai po ia mese o lato umana mai lunga apia po linga lunga le YouTube channel ia pa tana pa to ia o to pa tai le ma puto mai o pa wawi na lama tau tua ale Radio Samoa Sudlima e Vatoru Amo e manatua pia umalava tātou e a masfole nei sa o tātou fatasi atuai sauninga e a tātou bibi i le atua I lona nofa malona lei fo I vi inga le atua la tau lungo le wala non fa manatu fa mole e a awar fa ngaina telefoni e a tāua saunga le mu fa te moto malawa o le nawa sa loto tāua le mole pasia mori tuli lo sao e panganea pale tontangata o mai I au tapa I on fa pena po lea ona pale tonu ai foi taua le tanga I malam lama I fa ilo lungo le wala le ia se si lungo le tu la fono ia fa mano fa tai le marota no e kale si malava fa mano fa manosi fa mia le tua ngona po fia ia o fo ia toi ia ma o ainga pelo masia mato e kale sia pa tonga ke sana mrik sa moi wuri pa mano la ta po inga pe ngai fo le ona ainga mo fontanga sa pe ngai nai va yaso o tora yat ya le tato to e feilo I lumo no I le mantango fie o le ya matu fa mano ma pa tai fi o tato maputa ya am ta le tato ngan wen o tu fa tas tato fo lau fa tas alo fa tas il tato sai ne fo tau sanga ya a o fe ngai nei o tato matua pa le nganga so to ina maptanga pa le ngama fa tu ala ia no foalo mato fe no ai Samoa fa o wina la fa mano longa nga I America ya pe to luon va yaso to va yaso yo la tato fe lo ai alo mori mai alo fa anga se tato e karesia e pa ka sai wuri mai se mano e karesia o mo na pingan venga nga te leo la to tato tunu ya lo manuia la o lo manuia va sunga pa ya onga ya Tito marpatua ya leuta ya pe lo ai foi le manuia ya ai mai se foi ya le doctor ya Joelu pa fi au ya wa to fio ia pure lua tono kolisi fa vai au I tono kanana fo ia bi ia lo tato tua o le alo to ina o nga lue Penrith ia on semo mal partua ia bi ia pele tua mo maftanga ma to fio fo no mai fo fono ia mo po sina ipti ia vai vera le fia ma to ia lava fai maftanga ai le tadi umale ma to sma fono sa wina tu lo fatava to pier komite o fea ese ya sa usli ai fo tono kanana fo ya wa fo tele I ya yulai ile tau sanga nei ya o tau sanga ya lu la to ya le wa lu tau sanga no ya vi ia le ya ma lo fa tai se ma toi kane sia e pa ka sai wuri fe lo nai ta mama tua na tina ma tua ya pionga I a kono par tua mes foi sunga ya wa o ya yulion fa salafa ya male sunga le wa o ya tu ya tanga pa pili ya mal partu ya tu ripe ya sa pa muriatu ma to pito la au sa tu elnga venga ya pa malo auso ya me sue pionga ti akono partua ata ka le sio to mam tina yo la na yalon pa na pa malo pa tai ya le nga venga le ta to pa ya fo vi nga le tu unback le o ta to fe wai nga no tu pa just ma mai le venga e am tato fa mo me o mo le tua manuia le tato fo longa ma tato nga venga am le tua la to le cane sia le tu ma le tu che lo pe lo nga lui ai fam le mai se o tato tu no sa mo no lo la tu pacifica e ma tu no ma fam le pa da ba ti a Jerusa ene ma se o tu atina e a lo ma tu mai fa ma no fa tai fa tu ya se lina se osi ya male no falo ya talo patu
Ya, tātou pe senga mi inga tale tu lai lima, ya, leo fo i mai proklame le fionga loia, la karisi o fo i mai, ia toa matan ma proklame, tale tu lai lima, fionga partua loia, lulua i li o Linda Woodruff.
Sipo Mario Kanana Fo Theological Seminary mai Kanana Fo lo tua e tupu. Tai vitu le mai le ua ono birute ona taa leo le Julai 5 ya pe on fai lo atu fo le ua tu fo i mai le so le fiafia le asale nei il proclame le fionga lo ia fartua ya le ulua ia li ia fanga solo fo le tato proclame patarbati asin leo son tu atina pa tele la Marcelina si osi maleno poalo ia Teresa ene ia masion tu pa pepo ia bauliko yesi tu solo ia ma no la ba tu mai ia la to uma lava non for fifia pa tai le songa pa pengainga ia yese pa onga ma patua ia Doris ia sa mo fo no sa ma to loto ai fo leone isi la e ka le sia o lo mia lava le nga benga sunga pa pengainga ia yese pa onga ma patua ia Doris ma tango piere ka le sia me se vi inga le tua sa ma to loto ia sa o mai atu pa dal pat fo ila sunga pa pengainga yese pa onga ma patua ia Doris pa tai mi ma putai fo ia lo fa te latu pa mole la sunga pa pengainga e tu lo sia ma to fine ia tangia fo i mai le ua runa ma ko ngā venga ya lofa te atu le ua toe tolu birute ona tale o le tula lima tato proclame le fionga le lo ia ata tolu lo nien malo tato tuno niso e kale sia le na nga solo tpoi ya me se labo niso e kale sia tai luota po inga pa tai de ri fa manosi tai au ma le fia niso e kale sia ma tango fia foi le fai unga tai ia wala vale lo to tas pa banga le fia wa mana tu lima la le kale sia peon apa pela e fai fon tanga po ia lima le fia ia pa kali la se umale lo to fia ia ole ahalo ile akor fingo le lokor na po le tadi o fio e fai fon tanga ka apa pela pa nga solo ia fon tanga ia lima le fia e umane wo ko ki apa sulu le po ya la ka dia ngai ko mai ki yo ka penga o morka ade la mo matango fia foi Panongo iniso e kane sia i o tasi la to sa ninga ma no pa tai to fa ma mau tai so ngai fa ngai ame so i o penga no to fia tu ia lo to ma ma ai me mata ngo fia ngan venga tasi sa ninga tai au ia ai pa banga le fia wa pontanga la ina ia bamina fo i mo to mla ia ta pena ina to meti ia moa o onga i le tai au. Oh
O le tawele tole mai ono me do te wate ele tu lai lima tau tua le Radio Samoa su lima e batolu a mo le fiapio le sa le sabalu February do oru ono ma no fa aptan pola malo tato tono vi ia e vi ia le li tato ma puta i lungo pe am ngaro le ea e ana le tau tua fa au le Radio Samoa su lima e batolu a mo hei te me ngaro le mato fa aptai ia ele au mato nganga o mato loto mai le purenga le Radio Samoa mo mato fata wa mo moni atu faaptai fai tapo ia e marmunia faaptai la auto talo faaptai lo to lia ina o mato fata wa i moto malawa to lo sa per penga venga au kilani mano tu o yo atu no e mau fa malo faaptai famia de la to tato no pe la me maputa mai ai ya ba lo tu sa le di so tato munia faaptai tele la vartina ya le nga upu to muli ia maputa mai i Australia faaptai tele lava ia te oele tina leonga upto muli mara ainga tai mo famlianga vi eleli ia e malanga atu i Samoa malanga mai i nei Aotearoa anga ia tu Christchurch la mua wantoni ia le uto e fai watu i le atunu una e soi fua e ai Australia faaptai tele mo famlianga leonga upto muli o lewa fatis mai ia le Paritua ya o Linda po o leulua ia li o Linda Woodruff le tato po klame pe masani ai ea taritonu ea o pai poi sina levo tu ua mai poi ai ui lea e umi tau sanga ai paaptai le tu o le mor so i fo lau le fianga paritua ya leulua ia li e mesasiona ainga ya Collins ma le nofo alo la to fo tau tua matavela le malo le atunu e ale ofisa lo ia sul fai atu malo le atunu i tu la pono manisi o mata upu tono mota malawa pa la pa tonga e kane sia manu ia lo pape na la mon tau tuai ia lolo e li ima Collins ma no falo i o malama la lama se me pa lo pesasi ia pe la mon tala atu ma por klame le nato sang ia le poto e ha e manito sang ia lo mata ngo fiele lo fo le li malo le tno ia me sola na ona fartua ia lolo e li be fa va ona pai mafonga ta moli o le pulenga le Radio Samoa lo tato tino le penga menga sofi ya patara patu le nganga fa no la fionga lo ia pertua lulu ai ali o linda bro ma lo le so fo mia ma lo fo lau ya fa mungia ku ia tau sanga fo le fa ka pe lo ai tau sanga fo ma le nganga fa lo ia fatalo fa la o fionga taito e fatalo fatu fo le pa ia mal mamalu sa mo lo fa fonga mai le nei por kala me fo e vi ia le tu ona o tatu to e mo fo le nei tau sanga fo o ma fa ia ona tatu to e feilo ai mo e tatu le o feilo ai faltino ai fa aftai le tu e nei fa manuianga ile tatu le tio fo ia la wa ana ponifasio e fa pe fo e tio nga taito malato uma o lo ngā lue ma tau ma whai wha au wau pēl tātou pōkalame a wal tātou manuia lau tele ai vi ia le tua ono le nei tau sanga fō ia wha manuia le tua ia o tau uma wha manuia tau sanga fō ono o tātou pōkalame mua le nei whaftai le li o lai o tātou maua le ola ia ma o lo o manuia pēr i tātou e le pei o tele o atunu o lo o iai lava ia fale tono lo tupo ai ia tātou te tālo foi mo nai tangata ola e mai se lava ta maiti ia manai tangata mātutua o lo a whai nai le inu o lo iai lava taua ia ma me fita whapea o le whaftai lava mo le nei a wanoa o toi tātou maua o le tātou pol kalame o mataito le nganga maulalo ma te tau mawhai lava e wha asoa atu ni mata upu o lo o a tonu lava e te lele a wanoa mo tātou wainga i lo wa u lava tangata ia ta te whaalongo fo i le tele e bili atu le ofisa ia mawhisili atu ai e pei e whangai e tia lava lo ta ita anganga pe a maua Elena ni tupe mo e fa nga tupe fa ye le tato o fisa to pe pa fa ye nga luenga ma me fa pe a ole me ya la va le fia pe a ta va ya tu manuia
ia se ainga ia mani mena fai taluai ia foi ni se por kalame na fai awa o leisi me mana ia lava e ia lo se mele le ia lo ai mai se lava tatu tangata matua e bili atua ma fafta yatu ia peta te foi wo tu atu e atu e a fatalo fatu matalo atu ia le wo manuia le me o le mata opu tatu te fia tal noa wai e se le taua o me tau o me le ta wai ma ua ma taito o le wili po le a mana onga fo i tu sia e matua e le ngata i tangata matua ai mai se ia tato whanau fo o matua e tu si lalo me mana o wai a o le tele lao tato matua e manuia wa le o to iai se a fetawa inga o whanau i taluai la por kalame ia whaalongo mai iai ia na watu lola ia i le ofisa whai mai ia se whamole mole lava ai ala pe atu si lalo ia matou mea ia fia tu si lalo ia na o whai lola ia o isipo ia upo e whai ia o talaula whasa mua fo ile ia tu si umalava i lalo ai mai tu pe ave ia ai awale ave ta nga le tamaititi matua po se tamaititi la no fo matua awai a fo o le mena na tele ai o bana taula e fo ita ia i Samoa ele ia ni me fape tusi ilalo ni mana onga fape ele ia ni me ta o ni really ia tailo ai asa ia tula fo nya so ai ta tele ilo i Samoa ele ia fo ni really wa tina matamao e mama tua ia e fta ilo fo ita na o fail faloia o le mesi le ia yo le wili pe lava na ta o ma por kalame talwai wai ia tu la fono o le Wales Act i tu la fono New Zealand e po ita tu la fono fa pe Samoa ai ma nai lava le tu si la lo me uma ona o me fa pe ma fa tuanga ia fa atu wa tele ina le ai ni fi aina inga tu lo lava e upo e to ia te ia ma atamaiti ai moni lava o lo ia lava tamaiti o le ala na wa to e ta o atwal ta to por kalame a matai le nei tau sanga ona o lo ia lava a inga o lo te tawa i tamaiti ona o le tele fo i oisi tamaiti le o tato wa whanau a tangata no foai ia mai le o masani me fale a inga ia ona faila o fetawa inga fu ia fa pe ia sa le tauna io matua na tu ia ai le melea ia ai ia ai sa tau lava na mai ia ta u man me fa pena o le mela o te fa tua ina ai lava matua pe ama fai ona tala no matamaiti e se le mana yo tuna e o lava po ia ni tamaiti o no foi fafo po Australia po Samoa e mawhai lama na whai fo ilungo le sum ni tal noanga e wa ai i fo linga ia mawhalong matal tal noa ai pe a whaingata ola ula whautuanga lewa o loa me lele ia na manuia na whai tangata na whai wili tal waita por kalameta ito o tangata fo ia mua tal noa matua ma whanau e whaal malama ia i whanau le ala le mele wa tusia i lalo le ia toinga mata upulea o le ale me tau me whapea a vai a o maliu pe o maile wala a wale tua ia o te mana o lava pe a whai e mana o e whaise wha Samoa ia ona tusile lalo o te mana o lava e whaile wha Samoa ma wha manatu i tamaiti po la tonu lava le winga awal tusi e lalo na o wha Samoa ai tusi lalo ma wha malmala mai tamaiti po le ale winga o le mana onga o matua le e wha Samoa awa ele angale o me sa tupu fo i mai ei me na wha le tonu pe ona talo no istam ta upu sa iei fo i me sa ilungo le pepa me wha pena o wa maliu se matua ai o mai a inga fo ia o le wha Samoa ia matai mai Samoa ia o mai a le telo tamaiti na whanau i nei elo malamalama
Moni lava. Ili me fa Samoa ia wale lo la na ta mai ti sa ia lava fo i me na fa le tonu no mai i matai ia fa ia tu ta mai ti wale o lava le tupe o ia i le terminei fa pe lo ia ta mai ia silin fa ta le fale pe fa se lo te le fale o le matua ia uma wale se me tu fa ta mai ti ma fa ia ai ta la fo men tu po le mela na silia ia tala noa i whanau mua lava mātua. Ia na whaile ia o mea ia, o lea a whai o se whale, ia whai tamaiti o le ele mō kesi, e fiel me le tutoe, o te mana e whamamai o tō uma, ia na vai la ia pe mau le whale a wale se me e mō o tō. Mō mai ia whanau, lai ei le fale ta o le fale o tato wainga me fa pena ai amana o fa tau ia na tano la i te maiti ma vai vaenga me fa pena i tau la man tano i te maiti ia ele nga tele na a fa pe o ye ia ni me tau ale ainga ni e tonga ma me fa pena ia tau wana tano ma fa i te maiti po ai ave ye bo me fa pena u mai tau tu si lalo o le sila me si la mana ona tawa oni pole ala le me fie mana oi le matua pe o mai le vala o le tua e mana oi fai se fa Samoa la po to sa uninga o fe fa ye le mana tu o le matua fie fai e wa ma nei ala nei vai ta o me fai tu si la lo me te mana oi ala te soi fu mai ya lo le fa tali se i malo vola ona tena ona fe ai nga ile o tamaiti pe fetawa i tamaiti fo i ni manatu o le ale me a fai mantu o taimina lai popole tamaiti ma ti nga lo to wale ni matua ia ai sili lava le mana i o le fitosoani o le tu sile la lo me te manatu wai o le mela leo o te whaia lava i o tātou tangata matua fai a fa pe o ma faia o nai ma faina tu sila no fa Samoa mai te o me te mana o o no atu la i le officer tatu tal no ala vai la lo fa Samoa o no tu sia la ia fa lo ia le tu sa mal tu la fono o lai a foi o lai fe ngai ma le me o lai te fina ngalo ia ele oni me tu si mo tu si o junga le tu la fono o upu ma me mana oi o te fata o ina lo fina ngalo o ele ono le wili le mela o te fata ina pangale e sele mana ia pe asal no te maiti male i mo ala pa ele feini mi fapia ona sele tupe le tele o mele le mawai e u lima foi te maiti ma fai foi te maiti ona fapia ia mantua la fa mai sa tina na mana o faile mele ia e ola o isi lava e sa mai i o pese i o te mana o fai pe au mali o te ata mo foi ia nai a wa na e te to mai fa longo o mai sika ofi e se le mana io o me fa pena ma ni lava ma le si mea e mana ia fo ia wa o tatu fa fenga ngai le papel e pu o fie pule fai fe au le ai o le tele lava o la fo ia io la to mana tu mai la to ngaluenga alo lofa ai io o le alo lofa o te lo lava e lo fo ia la to fa alo ma lo fa mai e taimi o la e mawai tamai ti i le fa no ona o zelbala au pa ia le tua o le mela na te tau lava ona manatua e tu si la awa o lungo le wili o le tula fono le wili ele o ta wai palangi me i o te tano atu ai awai ele o ele ni la to e yei me fa palangi ese matato wanga no ia mai o le si mea ia o tamai te palangi ese la fo me na o la ila to via ese samo ia pe a fa pena fa tau se fale ai po ai ne tu e tonu tu pe mea matua ia e a fo e finau lava ia tamai te fa na
na tupe mātua i tonu e toi ava e tupe na au tele au tātou wele whapena. Mori ia e whapeta mai, o lai ana tu i tonu e whānaua mātua, ona o le alolofa i mātua. Ia, ai au la fo ila i loe mātua, pe a tupu le whaasu, pe a mail bala au le tua. E tau lama na whaasoa ma le, ma ia maua le, e lo whaaua la le, aua le popole na tu la fono e mana iai le talanoa i lo ia e malamalama a le tatou ngangana fa Samoa malamalama fo i me te tau i le tatou wolanga o tatou Samoa ai mai se lava i lo ia wa matutua po i pe olo sei te tangata fo wa tai loa ia mena tutupu wa iai lava fo ia me sa tutupu mfaala tu i tatou polkalame o newspaper sa tu si ai me sa fale tonu wa malilu ai mai se foi pe fai o se alo Samoa ia ai sa no foi se tangata ele se Samoa me patena ia e tu sa tangata uma ata tu tonu le lo fale tua ia tangata uma na fai ele ali e tau te lo lava fai foi le tato o langa ma me tawon tato fai e tali le lo fai le lofa ma tato o lima fata si mai o popo ngati este fapea o wili la o le me silin ta o tawon fai le amatanga la bo tanga wa tau te le lo la val fina lo le ai le me tupule ile tau sanga e mana ia o le fautuanga la lea e fastaila wa fionga taito fo i famanatu mai o le me sili ona taua fa au ngā lole am tango tau sanga tu sia ila lo wili a tato matutua ia awane ia ni me tupu i tamaiti pe au mai le vala au le tua e mawhai lama na tu e suia le wili pe a whai e tal no muli a ieni fe suia inga po ieni tamaiti wa whaitu o lua me wha pe na muli e iele me tau le kodasio i le whapalangi na i lalo o le tulafono le wheelsack au le kodasio o le fesuia inga na o le wili mua na mana ia lava la ia na saini la ia e tangata matutua ai le iu mai le vala au le tua o le me sili o na taua a le mana o fo i le Samoa tusi lalo a wa tato Samoa e moni o le alo lava ai le whapea o la ao mai ni matai ele ai ele e mo i ele Samoa ai le iei se pule matai pe a tu sia i lalo e tamaiti i le wili e o i tu sia i lalo e matua i le wili fa molmole le mana o i whaisi Samoa ai whaingo lava i el tu e sauninga a wasi a lato whanau i ele ngatala i le vaengo ni me tō tino le whatawa ina ai sili lava le te alo whani o tamaiti i uma o tato gola alai u lima fatasia tato whanau ia malofa lisi i lisi ia na whaila ia wa whataita inga na a le lena tato whaia e ola e fo ia tato whanau e lau te whaia whataita inga le lei whapena mō lato whanau ma lato ia whanau o whaiae ia o le au ngale na o le whainga o nei mea e ta o wili ona o te me ia whealo whani ia tato whanau ia uma le ia le whanoa noa i le vala aupa ia le tua a o lai manuia mea uma ma ngā lulua whaatasi ma o lima whaatasi na maiti peila ona o whai atu e mānei fo i lau whionga taito e tā ua i ele moni lava iai fo i ia ainga lau tele ma matai ma me whapea ai atu sia lava i lalo e tangata matua ele whia ele mana o se wha Samoa a ia whai ngōwhie e lona toe sa ninga me umai whaia ele pule matai ele o mai matai pule wha a pulea ia le fina ngalo
ole really lai tu sia masaini e tangata ia ole mena e alu iai ai le o mai matai fa pe ia o mato ole ai mato matai e to te fa longo mai ma pai te mai te fa longo mai ia mata ma o tato matua ta o tato fa na ia au mai ni matai fa ia fa mol mele na mana o ia matua ele fa is fa sa mo ai alu lo fa pe ia o te le fa ia tu e ia lava le so ni te mai te I tangata I o mai ma me whapena. I tala no ai ma matua, ma wale pe alufani o limo whatai. O na uma leo ni toi sao, ninga me uma a lai wha awa wola o tamaiti e te tau sia I ma mawale pe alufani. Ia ma whata I tai fo iai, I a leisi tua pulanga o lo whaia e o tu ole a inga na. Ma na ia na mea uma wa ele, ma wai ni tamaiti. Ele o lai ni tamaiti ni me o ai o fal pui ma fai me ele te tau na fai ai a le lava ia tato fata inga tato matua e matua I te le lava le manuia o tato fana we mawai ma le fealo fani o a inga a I lau tele fo I pe amawa ia wa ia o mai ai ia matai o a inga o la fo ia o mai o le alolofa ele fa pe o mai na unsuoni Moni no. Su en tupe man me fa pena. A la fo I ola to la to tartunga fa Samoa. Ia ai fa manatu ye bo ese ne yaso o ye tu la fono le bo tu si ai la le wili ia o le mele na mana wai ia matu matua. Ia na fa ye la ia fa pena. Ai le ese me a le tai mele le la vale nei. E fa manatu wai ona ole amatanga la vol tausanga le tai me tawai ona sui wili tu si wili ma tala no ai tamaiti I le taimi le nei ai le vevesi fo I ngā duenga ma onga ma mea uma ia ona te whai role se afi tala no ai tu si lalo ai lava se api tu si lalo me lai mana wai ia matua ia whai tau le lei ia ona ave le se lo ia malamalama e malamalama le tato fa Samoa malamalama I le auna tonu o mea na e whai e tātou e le na ona whautua atu ma matai tu lau lawa ona whapea e whai tu la fono lea o tu la fono e kawa ai pe e mō tangata malawa e le whapea na tātou sa mō ma tangata pānang ni sila ai e kawa mai tangata a ia mana tua fo le tātou lawa nganu a ia mua lawa mana tua le tātou e whearo whani o tātou whanau male te tau si ai ia wa o le tātou wangangal na le alofa e whai mai lava le tua I tātou I tuspa ia alofa leisi ma awa ma oponi leisi e pei lava e ia whai iai ia mea uma e tau na mawai le whearo whani ma te tau si ai o a inga ia o umale le wa e sel bave o ta fai tula ai ma me yo le wa ma wal sai ne fa mana tu ai le me te tau na fai le amata tai fa te tai fo ila fa mana tu mai tu ile nei tai mi ai ia o se me la vai mana o ai ia te so tai mai a le me tonu lava na tal no mua ele o tu si e tono tu la fono na me a le fa tuanga na te tala na o iwe o ala e tavo na uia o ba de manuia la tele ele to e maua e o tupe to e maua o me to tino e to e maua ele to e maua ia le mafutanga no fa male anga lei o le isi tama I le me titi ia ma le whainga o whaataita inga nā I tūpulanga whai. Te tope e tili ala o pionga e le umata. Le lava e tātil minute. O le a foi, o le upa tu spa ia pe mai e a o ele ta mai tu sa mo nana e matua e a e alua ia. Pe ona e ta mo fai mai neve e mo na mo le atu fa mano ma fa tai wa mano mai po I mano longa. Sai e pori tā por klame o vinga po I le atua lo mo so I fo la lei ia te o lua ma te mai a Collins ma no foano o vinga po I le atua fa tai mo le
to whāmana tuna te fo ia mai se o mata upu ia wā lava le anu lumo na i o tātou ainga le ato o tātou tunu pela mo le tā upu a mata mai taimina a mata mai tā te lea o ia le mamano le atunu o ni mita upu e o ngā mo le tātou tunu e amelvi inga le atua mata ngō fie fo le a mata i fo i o le ne fo i aso ia e le e pea o na e saunoa e le tau masina se si malpingano le atua a le bano nofo matua ma alom whanau ia malama lama tala noa pe ala upo e whatu isi aso i toru i lungo le neara tala noa o le whamanatu mai matua e ola e ala ta miti po whea nga iai ane ua umuntu whaatasi lato wili pe fo i mai po whea e le anga le fo i mai pe ona tupu pea e fo i mai fo i e na mamao e o mai finau le lato sao ia ai taula e matai tu la mawai po lato i ngā wili na ngā sainga e peona e ta noa po i olinta e ola nga i le mea na saini ai pepa ma le banu nofo ma matua ai le tu ua na le tama ma le teine o ia tunu e mau o le mea la na saini mai lato pepa le taimi matua whaatasi mai lato e le mwhai lanto e o ese le taimi na ai pe ona e wha malosi o linda ese le matango fie o le tala no matua wha mana malama tu whaatasi lato o fea lama ta ape mo ia e toi fo i mai tonu a lau e loa lau mea na o ai o lato matua ma o ai fo i lato e le mpai ala na se e le papea wae e fo le right po fea nga iai ana e to tonu le li o le o whanau o le ta mamare tina a o linta o le sa o le o fea lama ia nga iai o mai a ia o mātou, o le mātou tamā, o le mātou tina, o le tau tamā, o le tau tina, o le e ia tu tusa i tātou, pe o le tūnā lai tūri mata ngau mai e le uwhia tamai tai, i nisi o alum whanau pe a fo i mai, tau mwhaia whau māno, ai pe ona e sau noa, halau mea, e o ia lau mea toi tanga i po le ale sainga e le wili, o i nā lai whiwhi le muoi mea uma, ia maanga i e loi whai, o ia tā upu, ai mai se o le tele o isi mea le wa e sau noa i mātango fie, whaptai tele lama, a mai e le whatau pa le au ne whai mafonga tau mori o le pōrenga le Radio Samoa, o mātou tangata le atolo tātou tunu leo pengarunga tofi, mātou wha mālo man whaaptai o linda whaaptai lo manatu le tātou tunu. Ka ua tele o lātou whiringalo mō tātou loto le apai tū lāle o whaamanolo te me te sau e tāla tala, tau whaamanino ni mata upu ia walasi la fiaru luma o tātou ainga one i mapatia i stai muli muli whaalua pesasi e langona ona o le lama tū lou pa ia mamalo tātou tunu ai a tātou lama e pei sa amore tunu pele ona tanoa le fionga noia esel matango fie apai foi ia pamale upore tunu e anga tonu manu o sili e uma foi o tano abatu le numera olinta ia to te bala au ia tala no lungo o telefoni ia fa ia leo se luotala pe te anga i ole ofisa ia fa penan pe o tanga ia tatou ia fa malo fa ta olinta le ka por kame amata ile nei foi tau sanga ia ambelbi inga le tua anga le ni mo pele lu malosi tino sili le anga ia mai se ole na lo faleli ole ta leni o fo ia tato nga lue faia morbi nga tato tua mo mori so fo morbi ma lo tato tu ia lo so fo ia me so tau tua le Radio Samoa le NASA tato toi felo e per masani le tu la lima morta nei la foto sau no mo mori tato ma mai lo foto le tu mo lo man no falo no ia le fiafi olinda ia whaatai lau whianga taito, ia whaatai le nawa e sao noa, il pa ia malmado Samoa, ia il ta uopol kalame le whapea tate, pe tate whaatonuina atu, ia e whaiai le pa ia malmado tatu atunu, le nganga maulalo lava, e tu watuai, ia ni mea watato loa e pei lava o saltununga, na maita le ni le tuai le whapea, ia e tau lava ona fatun ma so ani ele lesi ia lo fale tua ia tausia tato vola ma pui tato uma ilona toto pa ia tato waulia ai le vai aso ia ma fa wa foi tato ngalwenga wata wo fe ngai ma tato ma spol tato letio la ofionga taito la wo fuiona letio ia ma tato uma lava fa taito le tua tato vola ia tatu toi feilo ai le vai aso al terminei fa manuia lava le fiafi ma tainga uma o fe ngai ma la vosionga foi mal tatu por kalame mal tatu letio
ia whape mal pa ia mal malu Samoa po i tātou Samoa, Australia, po whea lava o iai tātou tu o tātou tina ngaru tātou tama o langi ia manuia lava le ne e fiafi ma le ne vai aso la tātou lie foi ia tātou i foi ina lava fionga taito o Linda ia whea foi le pa ia mal malu o la tau whafonga mai ia whasoi ia lo te atu mo lua man no whalo Linda ia whasoi whapastai lava soifua o le fionga whanitua le loia le ulua ia li o Linda Woodruff pe ona whaponga maro le tātou tunu ma po kame a mata po le neto sanga ia la po se me ia le lawa le tau pio mai ale lei ia ai me se foi o le mau lalo ni se foi o tu langa lo anga ia i por kame nei po ne foi tau sanga fo ia o ngā mo tātou umai le abone i po le kolosia ia le malama o tātou ia kako wo so ngā wala ia ia makako popo ngā ki ai ko kongi ia kupe ia ai o sao le ala lo tātou wo ai le lava le tātou malama i me o lo whaamana la maina mai ia i lātou wata mai tu la fono ina i tātou sa bari e marenga whaano alo ia lo tau soifo mri o le lo ia nasa swaponga le programe lo ia lulua ia di o Linda Woodruff taimi tu le mai lua su whame rute tā leo le tu lai ono tā leo no tātou sauninga notu tai o sauninga sunga pai au mano lo ia fono fili to mata pe atane tu lai ono o le numera Iosefo la ione o le numera kali mase i ri wanu komito o mingo haru kau ngarangu me la o Linda o le numera o le olu tasi fitu ono lua tonu koe waku olu tasi fitu ono lua tolu. Ia koe lako male mea alofa, olu tasi, fitu ono lua tolu. Tala no ia o Linda i tele ia ngai atu le ofisa, ia lama tu lo o tō pa ia mo tō manu. Pa lama leila muta upo la se tali mai o Linda, ai tele i uia ala atu a ngai o le ofisa. Ia leila wa so ala pule lungo o le telefoni ia lama le malo le tātou tunu ia tele samaria ia lona ofisa ka le siti ma le nganga whaalono haptai o sepo la ione pia poi ia Rachel Sipa mai ki Glen po o Point England la to umalawalo ma putu mai lunga le apio po linga ia malunga o le YouTube channel alofa tele atu Ria lau pa saunga sa mo ne fiafi mo ne poi o enga o le asa ia manisi o sao ninga o toe ta po inga i leli ia kane sia o loa penan pa tonu ina lato toe sao ninga ne fiafi ma le nganga pa alo lofa tele atu Love
Sifung Maria Kanana Fo Theological Seminary mai Kanana Fo Amerik Samoa lau tau langa. Tai vitula mai leo toi eipa miru te ona tā leo le tulai ono tā le ono o le tātou sauninga lotu, tatai o sauninga songa o pepe au mana o lo ia pono fili tō mata. Pakasoro po leo tātou por klame per masani ai. Toi whamanatu e la toi lungo le ala pa mole mole. Awore fa nga ina telefoni leo se ao ingo le fa manatu mo tato malama te leo fa lave mau e po soi fua ia oni fa ta wa ina lo telefoni ia o ave sho wa ina to no manuia mo ta malawa sa roto te ne tal no lo telefoni ta ora le mo le pasia moli fa fangongo tu nya lo fa ponga mai ia ai lempa la montu ora tu ala no de radio Samoa ia fa sia o ngavi ia le li ta ua polo tanga i malama fa ilo lungo le wana le se si lungo tu la pono tau ta la ba me o sala ia mai mau po nase leni tu e io e fa ese lanchanga i te maiti i le onga e o mata ngo fielea pa tala ba tu ia Josepa na yone manola fa tai tina ya le nga opto muli sa le lam ya la subalu le nei February lo ono ya malo fa tai la fia le sa ya pena po ya sina leo mse onto atina lo salia lo eva mai la mo Wellingtone ya le ngata lea o Rachel Sifa mai cleanliness pena po ya Josepo la yone Benjamina Alfosio manola fa tai Penia mina arfosio yo la se makuo lo fi au nge yaso ya manor ko angan lok ya dari fa ai useeti wa mila fia malo la fa tai fa useeti mala inga fa dia dari ya mesfo yo nisio ta po ingoto ne fia ya pam nia le tu manor fa manosi yo de se bi ingor tangata artato fa manosi umlaso esel manaya le umman amela to lang pese to lang o vi inga ya to file mu le fiafi mai mana tu file mu ile matango file lo fole tu le fa nga ino to so fo mo tato ola o yer tangata o manatu mai le tato tu lunga tato o faila nga venga pa ma no fa tai pa ma no sita po inga tasia le aso pa ma no sia e ono aso sa loto ya nga venga ya mtiu te mfai bo bana o tasia le aso tato tu pa tasia yo to pilngano ya mo tato loto ambele tato taulanga mo moni le bi inga ro tato tua ono mesi sili na te sau nia lo to so foi le ba yaso mle ba yaso pa ma no le pengo pa ia le to pa ma no si por ino tala le yan mana le o po le ola ya wala mani nganga mo ya mlon manofa tai ma e vinga le un tato se le ile tato sauninga lot You'll
Tavi tule mai leua, tātou lava ni tula e ono, leua tāpena mai songa le pai. Au mana loia pon pili to mata, tātou tāpo inga ne fiapi. Smealo pa ponga Samoa. O mai a, se tātou tāpo e atu i le atua. Oh
li e. Amuia le tangata lo ia te oe lona malosi. O ala wai o la tau loto ia. Wa le li, le tuo le la lava ia ma le talita. Fo ina mai le li le lofa tu noa man manuia. E ta fia ia se me le lei. Ie wa saolo la tu sava mali. Le li wa aui. Amuia le tangata o fatu tua ia te oe. Se tatu te talo. Matou fifi lava le tuo lo matou tama. Ina wai whawano ina fwoi le nei tu la fiafi ma le nei ava noa matango fi. Lau nanga lau ane leo. Ina ia matou whaleo ai sa matou tapo inga o le vi inga ma le whawtai lau fio. Ngona whatau waa ma le matou vai mai. O mātou tā pāle lofa tū nō lau fio manau te inga i le nei sāninga. I le tōnu mātou toa ma tū nā tuai le vi inga i lau fio. Ai oni e te mātou. Fio mai ale li. Tō ia i mātou lo whatasi mai ala lo ngang pai. Mātou whaia me umai tūsona e pina ngaloi. O asau vi inga i e tele lau. Swafo Yesu mātou te talo tuai nei. Amen. La se o faita wina se upua fifilia mai ai se fai upu tātou te mawhau mantu na tuatasi ai le nei asiasi. O mō mai le mō mua koronito nam tau puiva. O te faita wina fai upu suma leiva se whangata mai fai upu lua suma tolu. O mua koronito nam tau puiva. Se furma le iwa whangata mai le luasu mai tolu ut whapea lona whaita wina. Whaafunga mai e whaita wina o la whianga pa ia le atua. Wai wilawa ina usa o loto mai tangata uma. O whapolonga ina au e au mō tangata uma. Ina i atili ai o na tōtele au te mō. Sau whapea se utaia ya utaia. Ina i o mau ai ni utaia. O whapei o se nofo e le tūlafono i e no nofo e le tūlafono. Nei o maua ni e no nofo e le tūlafono. O whapei o se le nofo e le tūlafono i e o le nofo e le tūlafono. E le o no wau le nofo e le tūlafono i le tua. Au o nofo e le tūlafono i a kirisu. Ina i o maua i e o le nofo e le tūlafono. O whapei o se vai vai i e o vai vai. Ina i o maua e o vai vai. Wa vea u ma mea uma mo tangata uma. Ina i e u lava ina ola nisi i a te. O te whaia foi le me nei. Ona o le tala le lei. Ina i o wai i ona whaamanianga. If sosan mai le ngang pa i o le tua i le tātou whaalongolongo mo whaitau. Iana a whiang pa i a whetalai mai le nei foi tu la fiasi. Tu mau pea i le tua, tu tasi pa ia le tamā le alo ma le ngang pa ia. Tu ne lava vi inga, e whaavavau e whaavau lava. Amen. Se iu tātou te talo. Tō mātou tamā pa iae le tua sisili ese lau sio. O le tua mātou te mafau mamantu natu yai ono loa lofa ma loa ngaleo lo faalia pea i lo matuola. Ia so uma o lo matuola. Nei tu rā ma lewa noa o matu maua. O matu ato i o luma se faaleo lo matu nganga fia. Fatu mulia i le oli oli. Ono le ngata i le matanga o fia o lo wanga le lei fatasi mai. Au e whamalosi mai foi mo i mātou. Ina i mātou tāpu ai fatasi le nei tu la fiafi. E tu nā tuele vi inga i lo suafa ma manu le tamā. O e lava o le tua mai le amatanga. O le tufunga mai mātai sau o ngā ruenga uma pa ia na whaia e lau fia. A tō ma le tangata na e whaia o le pale li o ngā ruenga mana. Lo mātou tamai. Matua te luma wa o e pule.
o le tupu ma le li o li. O le tua ifo ma puna no iai tupu ma li umma o le nei lalangi. O li foi ma fai pule ma tangata anu. E vivi foi au ngā rueng ma manga ia tue e wai pa ia. E pa ia ma sisili ese lau fio. E ma malu foi lau fio le tua le tama. Mato whaftai i lau fio le tua tama. Wa alo la ngona pe mato. Le mafutanga lilo ma lau fio e lo nganga. Lo sosa ni mai a te i mato i te mi uma. Ma whamanatu i a te i mato le li. Roso i fua o e lo mato tama e whawawau. Mato whaftai mo le nei tu la fiafi. Ma le nei aso tāpua e o lau whanau. Tāpua inga mai le tai au se o mai le nei tu la. Mis foi o karesi o lo whawau pia tāpua inga. O le nganga whaftai le tua tama. Ono teimi ma wanoa we tu whatasi ai. Langona o lau whanau whatua tua. Wa vele nei aso maso tāpua i o le nei tunu. Mantis foi o atunu o matu tāpua i whatasi. Matu te atu whatase i o lumo mātou le whanau whiwhiria mai pa ia i lumo lau fio le tuatama. Iau ngā ruenga mamana o e whaalia lo mātou ola. Paftai tele mo li nei tu la fiafi. Wapanua foi e tāpua iai manai o mātou mātua. Nisi o mātua le mwhai na pāu atu. I tāpua ingo nei asa ona o le atu ato le malasi. Nisi foi sa whengai ma ngā ruenga. O nisi foi o lo whaafonga mai i maota ngase le tuai. Whaftai tele lava lo mātou tama. Whaftai le ala leo o one a taito ma se foi le pule ma la tau o lo whaunga ina nei tu la fiafi. Si o mai whatasi ei lo watunu si o mātou muri atu le nganga revi inga ma whaftai. Mau aile nei avanoa. Whaftai mo la matanga o le nei tausanga. Whaftai sa mātou loa sa waila o fio e mea uma. Mālo longa foi au mālo loa ai whanau ia o onga o tangata ngā lulu e foi. Whaftai foi nisi sa whai malanga atu. Nisi foi o asisinga ia inga o toe taliu manuia mai mo toe taliu atu i mea o loo lala ma papa awai. Pe foi lau o ona o loo te taina ia nia fiafi a taitu toe taliu manuia mai foi tiute sa whengai ai. Ia tunu i sa mo sa. Whaftai tele lo mātou tama. Wa ana lese no oine e te mātou. O le mwhain whatanu ina o mātou tiute maleato to. Whaftai lo mātou tua i le malosi maleola. Whaftai lau tau singa ia te mātou. Mwhai ai o na mātou whatino nisi o mātou ngā luenga ma tiute. E uina whaingata. A mātou te tonu whawhaingo fia me uma i le whatasi mai o lau fio. Mātou whanau o tuinatu ia o onga. Whaftai tele ro mātou tua. Tui taliu foi ngā ruenga uma o le nei tausanga. Ia lo iai pia le lofo lau fio ila. Tele nisi na i o mātou mātua. Ta māma tina uso foi mtua whawhine me whanau. Fuli mailo la tu o le mwhai o mātou mau whatasi nei tu la fiafi. Ono le wālau pa ia lau fio le la tu seifu. Ai te tonu le tua. Loa iei se no fuanga fia mo i lato. E o na mātou tau mwhai atu iai. Wau ngāle tau nu unga o le whāmoe moe o lau whātutu. Mātou talo e whaftai mo lau tāpuai ke siano i le nei aso. Ia mese foi au ona tutulai e fola le tala lei. Whaftai au whai pese pesenga o vi ingo lau fio. A mai se ina wha lewina talo sanga mo se manuia lau tele o tangata. O mātou tamai. Mātou atu e whaftai atu i lau fio. Ono mātou mātua tua a o whai langi le lato folanga. O e na lato tutu ngutu ma tutu talinga mai le tala leia te mātou. Leo mwhai ai, o na mātou wha leo ina, le nganga le whaftai, wau mātou te tonu. Ri whaingo fie,
Ya sa ina mai o le latu soifua taumafainga o le galuega ina ia matou savavali i maolai faafetaitele mo latou galuega lelei matou talo nei tulafiafi le atua e faafetai atu ia te oe lo matou tamā ono le soifua faaogāina i tiute mafaiva ma tofi o valauina ai lau fanau i so se tute i totonu atunuu o loa aumau ai i le faigofie ae faigofie mea uma ono le alofa faatasi mai o laufia matou tatalo lava le atua e viia lou suafa ono le faamautinoina i o matou loto mo matou agaga le mafutaga ma oe e faifaipea ala i lou agaga paia o le matou fesoasoanisili o le matou malosi o le mana lava lea o laufia e mafai ai mea uma lava matou faafetai o galue pea lou agaga paia e longolongo pueli mai ma tutungutu mai a te matou matalinga o matou lou finagalo ina ia mafai ona matou tapuai atuai a faafetai a laufia ia so uma lo matou ola faafetaitele lo matou atua iala o au faamaliaga i lau fanau lenei lalagi faafetaitele ia tunuu o lo aumau ai lau fanau tama fanau e se matou tunuu o Samoa ma latou tapuaʻiga ma mau mai ae mai se foi o latou galuega ute ma tofi o valauina ai latou faafetaitele matou faafetai foi mo se matou tunuu pele o Samoa faafetai le atua o le tamā ona matou taitonu i leo faigofie nei vaitau ona o tulaga o lo iaisi o matou tunuu ae matou tatalo lava le atua ona oe lava no matou sulfaʻiga mo le matou faamoemoe o matou taitonu le atua tofiga uma lava mai laufio lea pule uma foi mai laufio lea ae totofi foi ma valauina i matou i tiute ma faiva e le stasi na sofaina lau filfiliga malu i lo matou ola tautua e matou te faafetai ai le atua ona e taitonu e leo i latou ao laufio na e filfilina i latou taitai uma a mai se foi totonu o matou nuu e lii mafai pule ni i latou iloa lo latou valauina ma le filfilia mai ate oe ina ia maua le loto maulalo ma le agaga o le galulue faatasi lo matou tamai matou tatalo ia lofa atu ia Samoa aua tulafoaʻi so matou tunuu o faigatane i aso maua o le toe popole lava le fili ma le teapolo ua lamatia foi le soifua ae matou tatalo le atua ona o laufio e pule o laufia foi e tonu ma saʻo mea uma e te fai matou tatalo e masio matou tunuu se vatu le fili e mui a Samoa vatu le taitaʻiga lou agaga paia ini e nofo lelei e o taitaʻi ma e ua filfilia ina ia taitaʻina se o matou tunuu io e le faigofie ona matou taitonu o lo saʻili lava le pule le tagata ia ma lona manasi o faamoemoe lava le tagata ia lona poto ma lona atamai o faatuatuanaʻi laufio ma le mususuga lo agaga paia ae matou tele foʻi ai i le tatalo pea mo i latou o ae aogā pea i latou ina ia latou lagona ina lie filiga uma ma lagona ua oo atu ia i latou faamoemoe i le manuia e faavavau e atagia mai i le auai o laufio iā te i latou matou tatalo lava se alofagia se o matou tunuu i nei vaitau alofagia ona taitaʻi ia iai le file mo o laufio ia iai le tagaga o laufio e taitaʻina ai le malo falagolago i lou alofa tunoa ina ia maua ma sao ma lelei le latou taitaʻiga o lenei foʻi vaitau ia mai se foʻi le atunuu atoa tulaga o loo iai le aisa ma malosi o le fili le atua tamā matou tatalo i ni auala i te faafaigofia ai laveai Samoa mai nei mea
te le lei wa tula i atu i le atunu. Wa a whaina i alo ma whana. Wa whaina i mawhitanga. Kare sia manu. Wa whaina i le malo. Ai maise o le soifua o tangatu. Le atu ai. Te talo i alofangia. Oe o loa watuina nei me te tonu le atunu. Se sila i ai lato. Nei tau fia le malosi. Ma lea awala leanga ma le tusai. Ai e whaau fiatu le lofo lau fio e tusi ai le atunu. Ka manuia fo i le tuele ni e fiafi ni e tunu o matu o mawai. Manuia o latu tai ma o latu ngā luenga ma tiuti o whaatino ina wā. E nofo le marfile mu o malo matunu. Nā foi atunu ma mau o ye taua ma whiwaiwa inga. Tele soi fuolo fia tā pua i atu i atu e. Ai ua, o lo palaina lo latu sa o le tonga o na pule sa wanis. Ai te talo si sa ilie sa wana. Ina i latu maua sa o le tonga e tā pua i atu i atu o ele atu atama. Ramanuia mai, ina i fiafi. Tā pua inga o tutoe lau whātua tua le li. Lo whangia ni e fiafi mo i la tō lo whiangai ma ngase. I mota ngase le tuatama. O mai, tu langa i tau tonga tinga le tuai, o umana e wala winda i mātou. Mai te tofi mai tuina mai le pule e te mātou e soli e ngata ma karava ma le marosi umalawa le fili. Ale mana foi wha mano lo ai mai ma mai tinga. O mātou te talo lava le tua. Ono ro e fio ai te tonu e ai mātou. E luatu ma le mana la mātou te talo. A foi si ai le marosi o la tau e le atu tō le marosi. Le fa foi si ai lo la tau fia. E mai se foi le tua le te mai la tau whanoa noa. Ini fa mai sin fa mafan whanaina i la tau i tuasa whaingta. Alofania le tua na i o mātou a inga. Uso me tua whawhino tamami tinau whanau. Ro ye to ese. Te talo lava i a ngā whaasalanga. E la tu la ngona ai le tua mwhalatarata atu i atu e. Ine ia whai wina o la tu whaasalanga te fo i atu i atu e. Whai matanga te fo mo lau fio. Manuia le ne e whiafi le tua le tamā. I loa tunu o sa mo whaafonga mai. E mai se fo i mātou umalama. Manuia lana leo lau one e taito mai la tu ngānu lui. Manuia le ne e whiafi le tua le tamā. I o whemala ngai e wali. Tautuaina o lo finangala i sose tūte ma sose paiva. Ai mai se whala te reina o lo finangala. Staimi mātou whanongolongo a whetarai mai. Lea tua e te tala o mātou loto. Pio mai ro nganga pai e te awa o mwhatun tonu i te mātou. Ine e maalia i le mātou whalongo. A si silo na maalia i lau whafunga anga ma fo i a tuai lo lava vi inga. Suafa Jesu o mātou te talo tuai ni. Amen. Tātou tāpua i atu le vi inga o sania.
O le launga le suafa mamalu o le tua le tama. Le alo, mali anganga paia. Amene. O fifilia le fai po e lua sumetolo. O le launga le suafa mamalu o le tua le tama. Le alo, mali anganga paia. Amen. Le fai po e lua sumetolo fifilia ma fai mo tato matua. O te fai a foi le mea nei. Ona o le tala le lei. Ina ia o awai i ona whamunianga. O te whaia foi le mea nei, ona o le tala le lei. Ina ia o awai i ona whamunianga. O leo tua le tātou launga. O tātou luma nai li manuia e fili mai e le tua. Tātou luma nai manuia e fili mai e le tua. O upu ia l'apostolo Paulo. Le tangata o le tua o filia e whaima. Me ipu mawaa. O fina ngalo le tua inuesi. O tautara l'apostolo i tūlanga o lona i loa. O tūlanga wa iu iai i lana tausinonga. O toa mamafo fau l'apostolo i lona tuanai. Ma fianga wa iai nei lona loto. Ona o tu ia sa matua. Fai ma filia te o le tala leia Yesu Kristo. Ao lea, o tūlai mai. O i leo lo ta oto e whamanianga mo ia. Ma o stūlanga lea, o mafu aile mita la apostolo. O whai lo atu i le lalo langi uma. O i leo lo ta oto aile whamoe moe lau kiusianoma. O lana fifilinga i le amatanga, malona naunau tai ina ia. Pa peona sai tia mai tangata le nu o le. Kiusiano e sai tia ma, fasio tia. Ma mafua ai o na ia luatu i tai o le kalesia. Ina ia mai se tusi e whapea o na sai tia ina mai ei la tau ma fasio tia. Pitai, na tai o ia le ala i tama seko ma tātou e lore mafuanga. Ei nana le liu ai o ia ma nai loa, le se seo lana filfilinga. E le filfilia o ia le tua, i le nai tu e tabali ai. Ai mai le amatanga e no whai un tātou whapea. O le tangata na wala wina i le tua, au le whanau mai o ia. Tātou whai un tātou whapea o le tangata o filfilia le tua mo le nei ngā luenga. Au le whaia o ia i le manawa. Lewa mautonu la apostolo mai e whapea mai pio le upu whaitawina. O te whaia foi le mea nei, ono le tala lei. Ina ia o awai i ona whamanianga. Nale wingo le tala. Wei loa la apostolo Paulo taunu unga le lei. Ina wali iua o ia mau i talia Yesu Kiriso. E whaimo na li ma whaola. Lea wana i loa o lona fifilinga lea. O lona lea wala wina, o mea sa lilo i lana vai. Sa po mala e i lona sila fia mamao. A petai, i le tu la fo ina i le tua le na ia fifilia talu le amatanga. Ina
ina ia te whafo ia i se ngā ruenga sa te tau na ngalua e taru le amatanga sa moa e lau whafunganga te tone whapea malawa tu ranga o lo iai tō telo i tātou o lo whafunga mai o lo e ngalua e se ngā ruenga e tele i manatu e te ngalua ai ai ono le whasinonga malawa au le tua mai loa ai o lau lava le ngā ruenga na wala winai o le tua pena vese ina mai o e se tasu ngā ruenga sai fie iai ai o tuatu se ngā ruenga ia te oe le tua sai manatu e te le fie iai ai mulmuliane o le lava mo oe tele foi nisi o lo musuia le ngang pa i o le tua ina ngā ruenga mani tō whinga e te tau o na sui ai le ngalui whao ngā ina i se fua petai o lo lato whataringa turi pēr o lo lato le mandu natu mamafa i lo lato walawina ma nisi o lato o toe sori muli o tuai sa ye nisi o lo ia e tō rua sa watu i le aonga whawhai whiau i St. John's au iai la ua nei e se furu tau sanga o lo ia lesi tangata e se furu mon tupu lesi tangata sa fisiringia i la ua pe se alava o la tue fo i tue ia onga au lea sa tinga ina ia onga ma lea fo o turai mai o tele la tupe o maua ma tamau ainga tau se o la tu ainga alfam talanga neilo ia whapea o ngaru lue tu lava o le tu sai o la langona ma fina ngalo le tu o la ngaru lue ato o la iloa e le fifilie la ue le tu o mo nga luenga le o nei te leso nei se senga ma le ola fale nganga tele meana tal noa mai ei na iso lo ia na fama tal ina lo la vala wina o la manatu e te tau loa ona turai loa ma fatino le vala aua le tua mo la ua mai umai fwetau sanga i tolu ma toa fia lava i la ua maua whasanga atu i le ngā ruenga fōla aua le toi loia ngā ruenga le tua pa tātou mafau fau e le manatu lava Josefa la whai o ia ma tai na te lave ina lo na inga au iai nuesi na tele iloa la to tele nisi o la ia lave ina ta manatu lava o ia whai pui ilo na fuanga e lava ma wha se ina o ia ma tua ina fua o ia ai sa le manatu tele so na saure tonga whapea petai si le fia le tua ma fili lava o ia le meana ma malawai o ia le tua talu le amatanga whai o ia ma whaola lo na inga mo na tangata i tō tele tato i loa o e seta o nao se teine o le tāwhianga salu atu i le tāwhianga ma lona le i loa o ia le o fili le tua e whai ma masiofo al tupu a suelu o na i te le lava se ngā luenga mo ia o le whasalo toina i le o tangata sauta se ngā luenga i le whaingo fie sa la matia i lona soifua e mese foi o le no tato i loa e tara i a tavita sa manatu lava tavita o lona latu ma le fie asina i ona uso po a mai ma batu le lato me ai tusan va tonu ai o ia le lato tama al fie te felo ai mona uso malona leilo lo ye senga luenga le tuo fatali mai moia o ia le la fai matangata fa saulo toina lona malo isa la elu ma pulisa wa ko yata a mai se filistia elelo o ia turanga uma frente ato mafo fau ye samo ile se filinga al tangata malona le loa o me wa uma na fata otro ele tua o le filinga mo oe ma ele fengo fi e petai me te tonu lava le taofi pa pena foi nei ona po i lo tu soi fuo mo le tatu ola
Tere me olo tu lai mai si o tātou tunu. O sa ili po ainge tō fia le tunu. O ina wala wina I lātou e whai mataita. Ai se a fau fifili ai I lo lātou whatawa. Al mele te tau na sila fia Samoa. E fili e le tua. Le luma nai le lei mo on tangata. O pule o malawa mai le tua lea. O le mele e tau on tātou mala mai. A fifilia o e mau e le tua e se ngadwenga. Si le stasi na ti toi whaalawe ina fifilinga le tua. Tātou loa men tupu. Fifilia lava tā vita e whai matupu ana whaalawe saulu. Manao saulu e whasioti tā vita o li nofo mai le nofo ali. Rale men tupu, matulai mai. Nga se ina lava e le tua o ia. Ai fatau nu pere fina ngalo le tu e fai ia lona wono tavita matupu wa fai pupu ngama fengtana o atu ya yop na manatu ona ana wo manisi e loia ri unga leo ia o lava I lon tolu ai sa fatu tu pe yopu le tu o le tu na filifilia o ia o le tu foi pule lona o muriani o fai lo atu le tu ia te ia famanianga le tangata ro lango lona ola atu tu ia te Samuel tau soe whafonga mai whalongo mai le nei tu la fiafi te tonu lava I tiute ma whaiwa o wala nei tātou e mai le tua lea a whaiwa I loa lawa fia mai ngā lue ai wa ngā ruenga umolo tātou ngā lue ai mo le tala le lei mo Yesu Kiriso o le ngā luenga le nā por whaiwhenga luenga po whelawa te ngā lue whamaoni ai o lau le nā mai le tua ai a whai o iei fwoi nisi ngā luenga o whiwhiria le tua e te leo la ngona ina mai whataua ina I mutusunga le ngangpa I o le tua ia tue tō mantu natu I ai Samoa awa o e mau o me whainga luenga le tua I nei lalolangi whatau nuina lon fina ngalo I so se whaiwa me so se tiute wala I nei tātou e le tua nau ngā la apostolo ai u whamamlama mai fwoi Yesu le tā ua o le wala wina o I tātou o le manuia o loia Kiriso Yesu o le manuia o le tala lei o le manuia lava lea o loia Yesu ia lava o le tala lei mai fitalainga Yesu I lona o so o whai atu nei mea ia te o tau ina ia o tau maua le manuia ia tau mai maua o tau e le popo ngai le lalalangi ai o tolo te tele o manu malo I le lalalangi o langona ia o Yesu o lo whamamlama atu I lau so ini la tō loa la tō lava na whiwhilia e polonga I le tala lei e tinga ina ma mafutia I le tala lei ono o manuia o lo whaatali mai mo I la tō te o whaifa mai la apostolo nuesi o al manuia foi mai le tua o lo sili lava I mea uma I manuia ai e leo lo ina ai o tō loto a tōma o tō mafau ia Kiriso Yesu Samoa o whamoe moele nā le tala lei auni tātou me lea whamanianga le tua tātou uma o lo lango ina se tātou tunu o le tala sanga ma se wha o lo maau se tau le mau foi o se langona le ne fiafi tātou nā o tātou lava e mau ai e Samoa te file e mo o taitai o lewa ona o lango ina le penga maro le leipa I le ne tunu ma te tau tina tua o te le tu pai lua te le o ngā tonu foi e iei lau wahanga whau whai o le leipa leo te au ona I ai a whai wa tu lai mai le national o leo o ona foi iai mo tau tua iai mai whapenase na ngona o mai e le tua mo I tātou e leo lo tātou nei taimi I Samoa tātou watu se tala lei a Samoa tātou watu le file e mui a Samoa tau tua le malo o tu lai mai I nei e maua le nofo le lei ao foi sesi penga palote tau tu lai mai sesi tu tātou wo e tau tua pe lavon fina ngalo le tua I le malosi na sauma
Masaulo e lato e tapu e tangata ke siano. Ai taia e. Il malamo ke wiso matau atu iai. Le ai te sau e tautua mai au. Ai te le tautua ina. E te tununga whai uteia. La o nanga tangata ola na saifua i le tua. Tātou te whapei whai peo na whai mai le matua. O te whaia foi nei mea uma. Ona o le tala le lei. I nei o au wai o na whamaniang. A whaia e tātou le nala ngona. Tātou te whaia ngā luenga uma ona o le tala le lei. I nei tātou au wai foi whamanianga le tala le lei. I ona manuia lea ma soronga le lei. O tātou a inga ma le luma nai si o tātou atunu. Whamanuia le tue lau whafonga anga sa mua. Na tātou ifo matatalo. Tumau mai a te mātou le lie. Lunga o lau whanau whatua tua ma sa mua uma. E manuia ma le while mua lau whia le tua le tama. E lofsi si ese Jesu Kiriso o mātou li ima o mātou whaora. Ala mawtanga e whai pēr ma lau whiua nganga pa ia. Ne imtai au lava i le whawa lava. Amen. Oh,
Avilo wola ia o ngā. Se pongwari ala kane sia papo tonga ke Sala Amerika Samoa ma le pi anga whanga i tua e Amerika Samoa. Pamai atunga ele tātou sauli ngā lotu, bea lawa nei ala leo le tu lae ono, whai mā la wā al pingaro lo tātou tua, tai o sauninga ne piapi sungot peipe au mano lo i a pono pili to mata. Pe ona paponga ele malo lo tātou tunu o ne piapi. Vele pa tau wa ale o unai pai maponga tau moli moli po renga le Radio Samoa. Le a toro tātou tunu o le au pinga le venga to fia le tua mai sipo o tu asin sina. Mori atu pa malo mar pa tai. La sunga au pon pili fua malo ta pena. Pa malo sa undi le wa lau sa piong pa ia lo tātou tua. Tō mata wina ai. So i fua malo tātou wola pa le nganga. E la mau whaponga le maro le atunu mau whanong longo le mātango whia le mainga o le au tā ua le atua sulu i o tātou vai o māma lama i o tātou wala. Tātou whia e taria. Moni lama o tātou malatu leo le whingano le li ese o tātou piringa. Whai lama o tonu iai tātou le meoro o tātou iai. Alo iai lama le au tu e fili ai tātou e le atua. Pau lama tātou te pesili le atua i te meuma. Tātou te ngāru lue ma le fia ma le mauti noa. Tātou te le filifilia o ia e filifili mai tātou. Mori pa malo, pa aptai, mori pa maro si au ia mai se le ua so manu februari lua olu ono ne tau sanga pou mātang o fie. Tufi tau whao tau mapa pa le nganga. Ia mai se o le mahua e foi, mana tu o le talo. Ngā malo si o tātou tunu, pa mai papa, pa mai le atua. Mana tua tai o le malo, ina ia maua, pipi le mō, ia maua nofo patasi, i lau si ai pe le nganga o kariso e tai ina i pesi o tātou tunu, ina ia maua, le manuia mai le nii, ia i leo le wha masino ai. Wha malo, wha apatai, ponpili, ia ngā le lei le nii, ia maua pene lua malo si o tino, i lama, o lua malo lo, wa e malo whaiva, malo fo i tau sanga e tolu suru lua ne lua au nai. Ka le sia e pa ka asawa po wina ranui, wa e malo lua whaiva, malo fa aptali pane, ia ne alama e maua lo malo se o pa ngai nai pe o lua, wharitua e ato to lua ngā venga le tua e so seala, bala au e fola i lantala lei, nia le li, o lua mano whalo e maise o fuanga fo i wha moenga ne tau sanga, ia aweli tia me umane lofa le li. Tau ia se patu e pause ele le lei tupu ma palai o tau pirangara mo tātou loto le tā ua ma le loto pionga pa ia lo tātou atua taita ina e pēa loto soi fua ma lo tātou wola pa le nganga. Sutasi me lute ona tāne o le tulai pitu whanga solo tātou porklame o inga lo tātou atua apa le tulai pitu ia maua so for malo tātou tunu hea o mātango whi fo i nea nei minute au nātu pesa senga porklame o asi singa mauta ngase tāne tū lai vanu tātou se atu porklame toi whaolola le urua i alofa
Tane tu lai wa marumalo le upumoni tane tu lai sfulu tau longo atu tau runga po e leo tau tua ne fiafi toi patano patu tau tua le Radio Samoa su lema iwa toru a mo au kirani manu tu tua oio atunu a mau pe lama maputa mai ai ta lofa lama yo lama na yalum pa nau e mese toi mori atu pa maloma pa tai o ne yaso le aso ta po inga o esa pa mano losi o esa pa vai ia batu al pa tai e teito malo yo leila por pa malo si tasi le aso e anga ia to ai malu ta po ai ta tu pa tas to pilngala mo ta to loto e ma vi ma moli vi inga ile tu wono me ma ta wono vi inga ya so uma ilona lofa malona le pai vai pe e ma tu ana bo tu a manoa le soi fua moro tato wola pa malo fa tai pa malo si e ta po inga pa malo foi le au pengaru pa ia le tua tu lai le so ya anu mana le opo wan ya nganga mo ia malona malo pa solo tato por clame 10 minuti on tale o le tu lai fitu pa tala patu ya pa iu si enti mana inga pe foi ya penia mina ale po sio mana inga Josefa la yone ya pena po ya Rachel Lifa mai masa o fie ya lo fie ya pe ngai manga venga lo mabuta my point England ya lo fa tele atu Ia tato famanosi fasanga ya Yesu Ratato tupumoni la tupumoni etonuai Ratato tupumoni etonuai Tonuai tato ola na fio masei tosi ioi Uafa pe mai ola Let's
Se po mani le kane sia pa po tonga ke sana sa moa mai istama ke la lo tai te inga sunga fa penga Reverend Epelone Futsi ma fa toya mapa o le pese se lau pita si tonu le pese tu special e pa kasa u so e se tu la ia e ofu i of tau e tau wai mo Yesu e uma le pese le o la kai wen ha o Epelone ai po kai mia fa toya mapa leo tātou lava le tūlai fitu le tautua le Radio Samoa so lima e watoru a mōl so apa marmarolo tātou le o Yesu ke riso e o fōlofa mpata lofa tuai ngase malamba o lofa penao na maua mai le tātou porklami e piapi o sa ea leo toi fo i mari tātou porklami leo o koe fo i mai Samoa o noro mangaku kak porklami e oi pata lofa tuai ai la tō pātou tulia ngase o tino so se mauta ngase au kinani manu tutua oi o atunu e mau o lava o na o pesenga ma bi inga no tātou tua a vea le whai ma vai manua e ta oto ai i o ti ngai lungo lo moenga au si le fia e le tua te au ngangi atu e te vala au atu e te ole atu e tali alo tātou tua e lon whamaoni a o lo whātua tua e te malo lo ai alo whātua porklame so se mauta ngase pe alava o maputa mai ai tātou porklame a mata leo a se singa i mauta ngase i le nepo e tausanga fō tari tonu o lo i alfi le muore i lo potu e wodo lo ta oto hai lungo lo moenga baba ya e mata pale nganga i le mata ngo fia o le i malona fa maoni malona lofa fai pea ai mese o le mana o lana fa mano longa o lo pa yatu pa yane pa ifo maua tātou manosi whaonga ina mo ia malon ngalo alo pātua ia tunu e mamao tā pai pia o ke Lopez o se mauta ngase mauta malawa o maua mai tātou porklame alo pātou porklame mori antu o vi ingaro tātou tua whai ma vai manu a o whia ngai ai mauti ngai ngase o tino alo pātou tua te manu lo ai angale leile lana pa mano longa e pa yatu e te manosi ai.
saupa mai le ali Efesoa soa ni mai io putinga eu ilava ina faingata ai faingo vie pe ai lo walofa tau lava o saupa mai le ali manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au au na fai o e mai ro e mana mia le pai atu Yesu atu tau lava ina ia e whaatua tua i lona suafu ia e tatonu i ati ona e malolole foi o iate oe popo ngāre lo e mana mia le pa iatu o Yesu iate oe manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai a o fofonga ia te a ulau au au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au au na Yesu manava mai lo wali manava mai lo wali Yesu manava mai o fofonga ia te a ulau au au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au au na ia te a manava mai o fofonga ia te a ulau au au na
Mea le ie tau si mai, si pongmani o le ango papaya onga mai si o tātou tunu u. Samoa papaya to at Paul Klame, o si singa i mautanga singase, e be ia o bi ingoro tātou tua, pese pare nganga e pa i atu, whai mabai malu a e ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga, ma ai le mātango fie le pa maoni o le tua, o ia lava o le fō mai o lana pa mano longa e pa i atu pa i ane pa i fō mau o le manosi tātou te au ngā mō ia malona whiringano. O lopa atu tua e te malo no ai. Mori o tō soi fua, spa pongpa nei pō kamila sā mo mua, pēr tātou lia le alofa mai o lo tātou matai. Lua suru iwa vilu te wa te ai le tu lai fitu no tala tātou leina, pēr pape o yeini as soi fua maro tātou tunuu, tāre tu lai balu toi whaorola, leo lua i alofa, tāre tu lai iwa mara manore o pomoni le tu lai spuru, tau longolong atu, tau lungas tau tua, ale au ona pata wa ta tonu manori lau ta po inga Samoa le afiafi o le sa po le po le sa le sabado February lua o luono toi pata lofa tuare pa e maulunga ta to tunu na yo te mana yo tu a sina o lo ta po i mai mo to malawa ya me se po le pe ngai o ta to ta po inga i le aso ta lofa tu la to ta to tunu pe lava ma puta mai ai mo to malawa pa po e lungo le ala pai mandia o le whaonga ina telefoni ta ore le mo le pasia ia mori tanga i maramlama i whaaido lungo le awana leise si lungo le tūla fono e manuia po i atu i maoto malawa o tunu o mamao to pata alofa atu le tautua le Radio Samoa su lima i batolu a mo na utala tato leina tolu pitu tasi lima i batolu i numera ia te mala au mai ai Familia waso po ia pape o le aso na eso i fua mai ai maranganga pa anono. Mōna mno sau no mai tāro pa. Maro sa i fua tāro pa. No. Ia, mōna mno sau no mai tama. Ia, mōna mno sau no mai tama. Maroso i fua tāro pa. Maroso i fua tāro pa. Kura ki kia nano lau la auta māwha mole mole. Maroso i fua tāro pa.
Se pong mani o kane sia pa tonga ke chana sa moa ma le pia nga pori matai o le tina pae ma le auli ma o to malawa pia nga ma la panga pa tonga ma no e me spo atu no umolalangi tina i tono ainga o le ola Tani tu le mai los por biru te ona tana le tu le manu me pata wale ona fai mafonga ta mori por nga le radio Samoa fa amnia ina to malama fa amnia to waso I fo le so anga le tua to e pa popo nisi tau sanga stele so I fo maulai tanto mana tua pe ia vea pe I tato e fai alon fil ngalo manuia te leo to waso I fo Happy birthday to you all. Ele whaingo fie le alu I lere. No
O le te vele te le mai le ua toi fitu vinu te o na tā leo le tu la malu tā le malu e on tātou se atu le programe toi paolola le ulua i alofa ia te tonu olo maria le malu le tātou tonu u nei vaenga le pōra sā le sa malu puari lua o luono te tonu wai maota malawa wha malo wha aptai wha malo si pēna pai atu taimi tātou te wha vai ai a tātou manatu le lofa o le ni lea ese mea o la ta matu mo ia. Whiulawa ta ua tau manatu natu e se ala e sula ina ilo na lofa e le mpere tangata soi fua tu lou. Ta manatu se auro po se ario ia tau ia o se me longai. Alo manatu mai le i masila i o tau pilingano mo tātou loto lea nganga e tā pua i a toilana whanau wha atua tua. Whamalosi tā po inga le nei aso, o lo whamalosi na o umaro aso e la ngona le fia a me lau taulanga pese o taulanga o vi inga i le li i fo i mai le maota ma le la ngona vi i whaaptai le tua oe mea si o lua whanau nā le ainga ia mai se o nofo i lano e mana tunatu le lofo le li. Wai o naba yaso, whano atu naba yaso le ulufafo ma le ulufane la singa e masani e le iloni me tupu ia le lofo le intato moa le asasapi le mu ulfani lana whanau wha tua i marumano e fia na e whafonga mo whanongo le masang o fie o a fionga pa ia no tātou atua o le sulu i o tātou mai o le mana lama i o tātou wala tātou fie tadia Paule o le ala tātou te manu iai, tāpsai na ilo tō soifua mano tātou wona. I lona lava nganga pa ia lona so ni sili lea mo tātou. Ia maise o le alaba o tātou sa mali ni masina lona lua o le neto sangafou. Lua o lua ono i le lofa maranga leo le atua. Pamanova aptai lau whengaronga pa ia le atua. E ala whamaro losi e tūtu la ia mesa te pena ino le launga mo moli atu lona whingano tō matau wina ilo tō soifua mara tātou wola wale nganga ifo le lao le nei aso wai umanumria tā po inga o nisi o e kare sia o lo whai wina umanumria whamalosi a mai e manuia po i maota malawa ia mesa po i o whasaunga maro le aturu ne fiafi whamnia le atua. Patalapatu i le sunga ko ne lio tangoa i mana inga o lo o Maputo mai Texas i Amerika ea mano whautai ea saunia o tōre tōa sā tai au le o pōlea sā mātou i nei ea tā pena fia o tō i Amerika lo tō a sā tai au whae u se eti whautai tai mo whamnianga o vi inga lo tātou tua tātou fia whaponga whanong longom rem le moa mai Glenines ia se uma wakul ka pese e te wati mai awa ma le ainga o lo eva ma le moto fia Amerika Samoa whapetai manatu mai alofa te le atu peni a mina a le posio ia ma alofa whapetai leo tapena mai sunga ia fiu kuini ta ala ia me se foi sunga to inga ia to ala whaapunu ia wapori tātou porklame pe on whaaleoina whapetai le tua lo moa le mahalosi so i fua lau lea au to ina le au pingar mo pa ia le tua i tātou porklame po sa ia me se lava o por ina o fionga pa ia lo tātou tua tātou porklame to e whaolola le urua i alofa. Si mei alofa ponga Samoa. Whaaftai nei fo ia fiafi Samoa i lau whaafonga mai ia malau mai mo mai foi o le nganga whaaftai le tua ua mawhai o le tātou toi wheiloa ai i le manuia i le tausinga lofa lo tātou matai le langi ia i le tali tonunga ua lewa na tuli matai mai lau mai moanga ia i le toi amataina o tātou polkalame ia le polkalame ua whaingoina o le toi whaolaola le ulua i lofa. Wha malole ona sai, wha malole te talo.
Ia ona o tūlanga sa whaimalangai fo i le au auna, ia sunga le au ao, ia i fuafuanga fo i sa whenga iai. Ia lea sa le mwhaiona whaatau nuina tātou Paul Kalame pe ona masani ai. Ia ai fo i lava le vi inga i le tua. O lea ua toe fo i mai whanua le manuia le whai ngā malanga, le lato i le ea, lato i le tai o le sunga i le awa o masi o lato ainga. Fo i ai le vi inga o le tua. E iai fo le talitonunga sa moa o lo whapea ona wha manuia fo i le tua. Ia i le tātou whenga iai i le nei vai tau o le nei fo i tau sanga ua tātou whaimalangai. Whanau naunga lawa ma mo ngā lofa ia maua e Samoa o malawa le manuia mai le atua. Ma iai le whanau naunga o le nei Paul Kalame ia iai sona o ngā mo i tātou uma. O i mātou fo i wana o se au whai ngā luenga e fola mwhaso le whina ngā lo le atua a o le whanau naunga ia tātou maua le whina ngā lo le atua. Ia mo tātou fili e whai le whina ngā lo le atua. O le whina ngā lo le atua e manuia ai tātou uma. E ia i le talitonunga ia e ese a tātou aso o loo tāpua iai pe o mātou i nei o le asa. Ia o nisi vaenga o le lalolangi. Ia o le ua tāpena o tau mo le asa tae au. Ia o le mātou te talo ia whamanuia le atua a o sauni atu mo osi ngā taulanga. Taulawa ina ia vea tāpua inga i le atua o ni taulanga mātango fie e fia whaafufonga ai le atua. Ia maua lunga le vi inga o le atua i mea uma tātou te whaia. O le whanau naunga nāra nei fo ia whiawhi Samoa, ia whaamanuia le atua i lau whaafonga mai, ma lau mai mo mai pe a whai o ma whai ona ki mai fo i lau TV ma tātou ma futai o le tatalo. Ia whaau o mai le nganga o le atua ia i tātou uma, ma ia maua lunga se vi inga o le atua. E watuai le nganga whaaftai tele, mo le atua ia lo whaanga le tātou Paul Kalame, ma whaata lo whaatuai i le mamalu o Samoa uma, o lo maua mai le tātou whaasala launga i le nei fo ia fiafi. Whaata lo whaatu i le au whainga luenga te tofi le atua i so se whata whaitaulanga, whaamalo le tautua, whaamalo le au auna i le atua, whaamalo mo le wholofoleina o le whina ngalo le atua, ina ia tele ni a nganga mo le malo le atua. Whaamanuia le atua i lau whaafonga mai le nei fiafi. Mātou te moli atua lo whaanga i te tonu o maota ngase, tali tonu o lo iai, ta mā matina mātutua, ma le mamalu o Samoa o whenga iai ma ngase, ia o le tatalo, ia o atu le whaamanuianga, ma le whaamalosi a fionga pa ia le atua, ia lango maluai o tau langona mawhatia ma ti ngā o no mai o leo langa. Alo whangia le atua lau whaafonga mai foi o Samoa umolo i te tono no whanga o whaasalanga po le to ese au e te whaanono, au e te loto vai o lo mafuta atu le atua i a te oe i ala le nei foi i awa noa lo tātou o mafutai mātou te tatalo pea ia whaamanui atu le atua i a te outou umalawa. Ia whaapitore whaafeilo inga i le au auna i a taito, la ngona le nganga whaafitai ma le nganga fia, ia ua te wheilo ai foi ma lana au auna o lo o maualo na soifua manuia, talo ia whaamanuia le atua a o whenga i foi ma tiute i le nei a fiafi. Ia Samoa, ta talo mai, a o tau mawhai foi i maa ua o ni au auna, e whaasoa atu le whina ngalo le atua, ina ia whaawhaingo fie le nganga le atua mo lau whaafonga, whaamalamalama i le atua lona whina ngalo. Aua ni manu malo le ti apolo e whaane nefu lau whaafonga, a ia tātou maua, whaamanianga le atua le ne fiafi o le talo, whaamanuia le atua i lana au auna le sunga le tuina i ato ala, ia o le awea mafofonga o le atua le ne fiafi, e whaasoa le fe au whaapitoa le ne fiafi, whaamanuia le atua, i lau whaafonga mai. Au le la tātou pese i ona o whaia leo le tātou te talo whaau o poi pele tātou Paul Kalame Samoa.
o Samoa mo le tātou te talo. Le atua mamana, le atua alofa, le atua e ou le nei lalolangi uma, le atua e ou le tangata na ia whaia i lona whātusa. O le a se mea ona mātou whaia i le nei a fiafi, e peo le nei vi inga, e te tauna mātou pe pese mavi ia oe le atua, i le sidi ese o loa lofa iai mātou. Lo sidi ese le atua na e ofo ina mai ai Yesu ke riso o loa lo pele to tasi. Ina ia maliu whalawa au i lunga le sātau. O lo fina ngalo lofa i le tangata na e whaia i lo lava whātusa. Ia to e whaafo i atu i ate o ele atua. Wa whamangalo ina ia mātou anga sala malawa. Ma ua mātou maua fua i le langi ma le ola e whaababau. E hau noa lava masa mātou ngā luenga. Whaaftai le atua, ua e ofo ina mai fo i le anganga pa ia, o lo ofe soa soani i le teimi nei, a o whenga iai mātou ma le tele o whaafita uli o le nei o langa, ona o le ti Apollo mahana whao so songa. Whaafetai le atua, o lo iai lo anganga pa ia, mātou te loto te tele ai, o lo anganga pa ia mātou te malo losi ai. O le anganga pa ia mātou te manu malo ai. I le ti Apollo to i lalo. Le ti Apollo whaia ina. Ua uma ona tu i momo ina i e sulo na ulu. Ma ua sauni mo le susunu ina i le teimi ato whaina a oe le atua. Le atuai. Wha mole mole. Whaamanuia mai le mātou mafutanga ma Samoa i le nei a fiafi. Whaapaia mai a wafionga o le a whaasoaina i lau au auna. Ta talo le atua, ia tofu la ngona i Samoa umao, o whaafonga mai. Whaafaingo fie lau o fio. Whaamamalama yo lātou fina ngalo mo mātou loto. Ngā lue mai fo i loa nganga pa ia. A vea o lātou fina ngalo mo mātou loto, oni ele o tā pena masua o tausi na ina. Ia pa ui ai le fatu o wafionga pa ia. Ma ia whapeo na tupu ma lawea ina ai o mātou tangata angasala. Whamangalo le mātou i fonga. Whawhetai ono Yesu o mātou te talo atua i nei. Amen. Ia le atua. E tono e sele mātang o fio teimi. Tātou te whaasifo ai, ma tātou o ifo lava, ma tātou loto i tātou lawa tangata, anga sala ma le whaatau waa. Ia e pai atu ma pai ane, ma pai mai le anganga o le atua, pe o le matanga o fia foi o tālu sanga o le vaenga a mata o le tātou whaasoa, pe o na tātou toe a mata i foi le nei a sa, ia o le a sa mo foi o le nei masina, o le masa o le asalo na lua nei foi masina o tātou ia e sanga vi ia i pele atua. Ia e ser matango fia o folau mai fo i lungo le ala i vivi inga wha le anganga i pe ona wha manate o toi pe niso e ka le sia e ala le tiutale o tua taulangi ia le tā ua pe o tā leni ma mea lofa o anga va a foi ia ma lo tātou vala a wina i si vaenga le o le na ma ua atu o le wha fila isunga ia taito i nisi o lo o mafuta mai nisi o stete foi o le malo tele o Amerika. Ia le so tofi na mata no me se to songa e le u fa luona o malanga mo o sia i Utah. O le so tofi sa faia ele ana ponge Utah to o matua le ia se vai. E vai la ta to le mata utia o le taimi nei le e opposite ele ta o ta to ma America. E vela ta to ai matua winter ya ma po ulis no Utah. Ta la me se uso le la faila ana ponge tua le ai ase sua vai o lo tatalo i uta mo se timu e masaa mai le pule le tua ia e feso soani mo i lato wa le taimi nei tua maru ruma palasi le sino pe ono o moli mawina fo i nei taimi e luana sia ia o matua le ai ase sino e palasi ia o le fofanga le tua e fa lo longo pe o tala le faisalamu o le atu lau ma mea o malava o ia, o a Iova ia, e wha alo longo ma fo i mea i le langi, i le nei lalo langi ma lalo i fo le whanua, o lo e so i fuma o lai, e le atua o ia o le tufunga poto, le foafoa,
ma le mata i sau. Ia, tai tonu fo e pe ona sunga pa u fo i lo sa ona nei, o ani wha fi tauli, o ani rurunga, o ani ru i tau, popole wha noa noa, le au wha so, ni mai wau i e toi satan, o le atua nai si sila i o lunga ifo. Le atua na ia feta la ia ala ia Yesu, na te le tu una lava i tātou, e iai pe ia te i tātou e le au noa. Ia o le fianga, le wha ua toi a toa tino le tama e pe o le upule, tātou o tunu, ia i le toi ma futa i foi, ia ma le sunga le matua taulangi, ia e tuisa oni tā whaonga mani a sesinga, ia po ni fufanga foi whale e kalesia, i le tolu wa yason tātou le ma futa i vi, ia i pea, ma wha manuina, le anga le leima le alofa o le atua. Ia o le neitu la, ia, tau na ia anga le atua i lau wha fonga, i wha pēnā o na wi ngā fionga pa ia le atua, na ia wha pēnā o na whaia foi lau vaenga, ma lau vaenga, o le toi susu e le tuspa ia, pe wha maonia, ia upu ia ma te tala noa tuai. Ia wai le ma whai lava o na masui vaina fionga pa ia le atua, o le foi tau te wha fonga mai, e mori mau ale isi mau, i le isi mau, e wha manatu le tā ua o fionga upu mai le fofonga o Iova. Ia o le tusi whaitau pu foi o le ama wha o ngā ina, o le ama whaitau whela fulafua iai. Ia mai le tusi le apostolo Paulo ia Filipi, di whianga ingo fau, o lono mata upe lua, o le whai upo sifuru ma le iwa, ia e whaangata ma le whai upo muri, e uma aile, mata upu le lua le tusi o Filipi, mata le whaitau ma le whai upo sifuru ma le iwa, e whaangata le whai upo muri e tolu, se furu whamanuia le atua sa moa, e lau wha fonga mai, a o whaitau ina le a fionga pa ia le atua. Filipi lo mata upe lua, mata le whaitau le whai upo sifuru ma le iwa, whaangata ma le whai upo muri o Filipi e lua, o le whai upo e tolu se furu. Ai o te wha moe le li o Yesu, o te vave au ina atu Timoteo ia te otou, ina ia fia a unei foi, pe a ui loa se tala ia te otou. A wai lo ia te au se tasi ma te loto whatasi, na te tausia wha maoni mea manuia ai otou. A wai sa ili e i lātou uma lātou lava mea, e leo mea a ke wiso Yesu. A ua outou i loalo na wha maoni, na ia au na whaatasi mau i le tala le lei, e peo se atali i lona ta mā. O ia foi, o te wha moe o te au i nātu loa, pe a o i loa, pe wha pe whea. Ai pe tai, o te wha tua lava i le li, o te vave alua tu fo ia. A ua o manatu, e te tau ina au ina atu i a te otou, Epaphroti, o loo, uso lea, ma le na ma ngā lulue whaatasi, ma le na ma te tau whaatasi, a o lo o tou whaife au, ma le au na mai i loo mativa. A wasa na watu ia i a te otou umalawa, na atu wale foi o ia, a wana otou whaalongolongo ua mai o ia. A wafoi, sa mai lava o ia, na whai a oti, a ua lofa le atua i a te ia, a ele ingata i a te ia, a o au foi, ina ne i wha o popo ina mai i a te au, o lea wha noa, ma lea wha noa. O lea nā tili ai o na o whaata alise o na au ina atu o ia. Ina ia oli o tau pe a o tau toi wheiloa i maia. Ia wha feo lolo ai foi, lo u whaanoa noa. O lea, ia o tau talia ai o ia i leli, male oli umalawa, ma ia wha pele ina e o tau e ua wha pea. A wana whai a oti o ia o na ole ngā luenga ke riso. E le i wha pele ina fo e ia lo na ola. A se ia wha toa ina e ia mea sa to toe i lo o tau o auna mai i a tia. Wha manuia tele mai le atua e ala i le whaita wina o ana fionga pa ia po a fionga tala nga taha le atua. Wha malulu atu ia i se upu foi ia e leo atoa i lo ma ufa leo ia pei lava ole. Sauna atu leo sa uona nei ia o lea nganga pa ia o lo tātou fisoaswani ia e whetala iane i so ma ua le atoa e atoa ia fionga pa ia le atua.
e lua ingoa ia e tā ua le tātou tusi whaitau. I le whai upo se furu ma le iwa, e whaangata le whai upo e lusu ma le wha, o le parakalafa lea e tolu i ai parakalafa o le mata upu lea, o le tusi lea Filipi po le tusi a Paulo, ia o whaafale pui pui nai fui o ia ma ia tusi ina ma ia le whai au momori lea i, tangata whaatu o tua i Filipi, ia ma le parakalafa muri e wha, ia i parakalafa o le mata upu lea, ia a mata le fai upo e lusu lima e whaangata i le fai upo e tolu si furu, e lua lana i parakalafa ia, fai upo si furu iwa, i le fai upo e lusu ma le wha. O le tala o lo matua tala manino mai ai pe a fai sa e whaafafonga ma le tutoa. Le whaanaunga o le apostolo po le au na le atua, e paualo na mana onga e na o timo teo i lona fina ngalo. Inisio sa fai tau ia se taimi foi o na o atule ia yo se fa malama a tili foi le o ta o le fai upule luas furu male lua le fai unga fa mai o le langona o le au na le atua male va aia Paulo ia Timoteo fa mai e fa apei lava o se atali i lona tama o le atala le tatu te va ile ni tu la fia wa o le fa to muanga le mata upulea e lua le tuso Filipi o lo fa ulu talaina ia loto ngatas ma ia loto mawalalo pakalafa mua o lo momori e Paulo le fe au a o lo kam fa fa le puipuina ma ia tusi na ma ile tusi le a Filipi ma ia fa a loto tele yai ona o le fe ai na i malele mo se loto ngata stasi ia o tangata fa tu i Filipi le la a mata hale pakalafa mua le i upu fa a loto tele ia loto tasi ma ia loto nga tasi o le palakalafa e lua o lo toi au mai ai fo ile tusi la vale a Filipi ile au fa longo ia fa pena ona ana ma mata ta uile atua ia o le la o mai i le so fai tau le fallinga mai ai le fe au momoli le i lau fa fonga sa mo a tonu e tupu fo inisio society pe o fa potonga i le vao matua ma fa nau e ia le atali e ia le afafine e a wawa ia le tamama le tina e se ale usita i ma le fa longo i le tamama le tina ia ai fo i lava nisi o fa nau e ta ua i ngangana o aso fa iso o se tu lo fa fonga ma sa mo o le ma moe uli to tonu le ainga o te toma natu i le tusi fo ina a vatu ele fe au fa lo to tele a Paulo ua le avanoa ai tusi tu ai ia Paulo le mua le Timoteo e tolu alo no fai upo suma le falo ia upo fa pe mai Paulo fai upo suma le falo mo Timoteo e tolu Timoteo o le te sa uni o te alu watu ia te oi au fai tele se o pisi ona fa mai le o Paulo ai a fai o te tua ia tu so o le mal fai upo suli mo le mo Timoteo e tolu fa mai Timoteo a fai o te tua ia tu ia e mana tua la ua mio i to tonu o le fale o le ali fa mai Paulo le fai upuna e suma lima Timoteo o le ala ua mio o le poutu toa ma le lango o le upu moni a le atua ala le ai e fa mao ni ale fe au momoli na ia Filipi a o le ua toi fe au e Paulo Timoteo e fe soa ni mai langa o le ua lokam fa le puipuina le lai a mata iana soa fai tau mona langona o se ta mai se o lo fa moina o se fa nau i tono le ainga a o se langona fo o se fai fe au tau sinu i se tasi o le lafu moe ua matua fa moina i taimi e sa tia e le fili le tauivinga ma le vala o wina ona ua le loka ma faafale puipuina ona lima ma ona vai ona o se solitu la fono ai le o mafai ona loka i le fofonga o le faife au o Paulo e fa ma losi le fe au a o iai te tono le fale puipui fa mai lo le fai posfuma le iwa ai o te fa moe le li o Yesu o te vave au ina atu Timoteo ia te otou ina ia fia uni foi pe a au i loa se tala ia te otou o le matua tau tino ale fe au momoli fa sanga malangona o le tusi mai to tono le fale puipui
Awai lua taimi e leo taimi mo foi e fa fale pui pui na ai Paulo I totono le fale pui pui le fa peretania ina o le jail. Ai taimi e fa fale pui pui na ai ia Paulo I totono ni maota mani fale po le house arrest. E leo taimi umala e fa fale pui pui na ai Paulo I totono o jail ai fa fale pui pui na e fa atali ai le tu ina I totono le fale pui pui o le fe aula le tusi mai ai Paulo I totono Filipi. O la e loka la Paulo I totono le fale pui pui sa o lava. E leo se house arrest. O la e loka I totono le fale pui pui po le jail. Le la tusi mai ele fe aulea o na mo onga. Na o timo teo a e whape na o na tuu atu e ilonga lona langona. E mo moli ma whaawa wina le fe au. A o to e se ai ona o whaina le hanga sa tani. Wha marifai upo e luasa furu. A wā e le o ia te au se tasi ma te loto wha tasi. Na te tau sia wha maoni mea e manu iai o tau. Tau maa ua mai. Pa anga ale toi wha ola ola le rua ia lofa. Turi manu mata wha e fia. Ia atonu foi a feo le nai te sai tia I tu tonu lava foi o si ou fale lau vao, si ou pau sisi, ma si ou a fea fe. Awane ingalo. Pe fo ole fa ma losi le usone ia fiu sa tani lava ia wo umana to ilalo o lona fo ifa penga o ia ole fa ia ina o ia ole masiasi a ua manu malo ia e Yesu o fa tusa ile tu ainga ole leona ta anoa ole tu ainga yuta le lai e selfe au momoli o upu ia e au mai e Paulo o upu au mai ai lava e na o timo teo ale ilo na loto. E wha au le fe au lea ua poloka nei. O na ua ui mai sa tani isi fo I tangata o le whenga inga. Po tangata I uteia. Po tangata fo I la te wo. Po nisi fo I au whatu tua e matua atari tonu. I le fe au fola. Ma le fe au momori le au na le atua. O upu ia e atangia le whai upu e luse furu. E te io ina I se wha matalanga. Toi whaafafonga, awa, e le o ia te au se tasi ma te loto whaatasi. Na te tausia wha maoni mea e manuia ai o tau. Whamarifa I pue lusu manitasi. Awa e sa ilia I lato uma ala tau lava mea, e le o mea a ke riso. Le ala lea o le oto mai e pe o upo le ngangana. Upo la tato ua tunuu. Oto ana o le moe e ta loto le lano ele se itulou. O lea umatua piki mai lavai e le au na le atua po le whaiwhia o Paulo lo na ta li I wha lea nganga se I tu uina atu I ai o na ti ngā ina ia loka peo na lima mauna vai a e wha asu sulu pea le tala le lei lea nga o oe mau mai tātou uma o whetu pupula po I tātou o malama reflection I le lalolangi pongi sa ma le saisaitia I a upenga le hanga a le fidi. O le emo mori ma le fai upo e lusu ma le tasi. Fa mai le mori maua Paulo. O le toa tele ala uke wisiano le mātou te mafuta nei. E le haima se tasi e pei o Timoteo. E loto o ia I mea le atua. A o le toa tele o tangata la esa ili le tamau a inga I le suwafa o le atua. E loto a ila tau le tino. A tonu pei fo le fe au le momoli. E le apostolo Ioane, le momoli Ioane lea. E tonu alo na fai upo e sifuru ma le valu. Fa mai upo Ioane. Ila na tusi lea momoli Ioane tolu na fai upo e sifuru ma le valu. Lau whana ue. Aua tau te. Au na pe aua tau te. Fa atua tua malo lofa I le atua tau o le upu ma le ngutu. A o le a mio ma le wha maoni. Fōringa tu tusa le lei. Ma le mata ma le mata I tu. Ale au na le atua. Ta ngata ia lato te minko whaatasi I le fe au ma le tala le lei. E te lea ina tali tonu I le atua I lau ngutu ma upu. Aisa ili lava le tamau a inga o le tangata ia I aso whaipea. E ese mai lai le tūlanga tūtasi o Paulo o Timoteo lea e nau. Ma whape na o na mo'o iai le au na le atua na te toe so o ina ma wha leo le fe aua o iai o ia le whare pui pui. Wha marifai pui rusu mane lua. A ua o tau I loa lo na wha maoni. Na ia au na wha atasi maa ui le tala le lei e pei o se ata lii I lona tama.
To tele lau Kerisiano. Ai to ai titi lava tangata wha maoni. To tele fia e whai taule tu sipa ia. Ai to ai titi a ila to e wha maoni. E whaia le fina ngalo le atua. E le au ngani tu la fono di tangata wha maoni. O wai le ise me ono sasa a salai. Ia pe sai ti ai. Pe uru fale atu ai foi. Ile fale pui. Ai sea. Le anga o lona lava wha amfanua. O le alofa. O le file mu. O le ono sai. O le loto tele. Ai ta aui e le wha maoni. Wha mailo le whai upu e lo sumare tonu. O ia foi. O te wha moe o te aui nā tu loa. Pe a oi loa. Pe wha pe whea. E se le maa nei o la ngona. O le au nā le atua. La ua po loka lona tino. I le whale pui. A o le ua mailo na mo onga. I le au wha tua i Filipi. Ma e fia. I le atua malona fina ngalo. O le ua o wha moe na o timo teo u te manatu e au wina atu loa. A o ta lia le keiso a upo le hale unga e o ia tea. Fa mai le malei. Fai upu muli o le parka la whalea. Fai upo lusu male wha. Ai pei tai. O te wha atua lava i leli. O te vave alu atu fo iau. E uia o la ele ui loa po le hale i unga o lo na wha masinonga. Ai o lo na tali tonu ma le wha atua tua i lo na atua. Fai mai ai Paulo i tangata Filipi. Leo le alu atu. Lo wata li i wha le anganga o Timoteo. Ai mauti noa o te vave muri atua. Fe au wha aloto tele. Nisi foi o ekalesia. E ilo se te me tupu. I whea ngai ngā osi po taulanga. Tāpua i to tonu o ekalesia no uma ainga. Wale aise wha moe. Wale o fo ini lotu. Ai tātou umalava o tupu mausi taulanga e peo le mori mau le apostolo Peteru. Mo Peteru na elufa i upoiva. A o tou o le tupu langa o filifilia o tou. O tupu mausi taulanga o le nupa ia ma le nuu na wha tauwina mai. Whaafafonga la i de isi ngoa lea e longo a. I le parka lafa lea. Whaai o le mata upo lua le tusa Filipi lea amata i le whai upo lusu ma lima e whaangata le whai upo e tolu sifuru. Whaafonga la iai. Leo le awhaita wina, leo ua uma le ingoa lea na mo iai ia Paulo au le whale pui, le whai upa suruiva le lusuma le wha. Sui la lau wha afonga, i le teno leo le amo mori iai lau mai moanga. Po le hale winga na mo ai Paulo i le isi ingoa leo le ata ua, i le parkalafa muri. Usi lau wha afonga leo le awhaita wina, e le usa au ona nei a fiu. A ua o manatu, e tatau ina au wina atu i ate o tou, o Epaferoti. O lo uso lea, ma le na manga lulu e whaatasi. Ma le na mama ta tau whaatasi. A o lo o tau whaifi au. Ma le au auna mai i lo umatiwa. Amene. Vi ia lea tua. Lea e lei mou te isi atu e tusa. Oni naiso a whaitau. Le longo ao le mo onga mo Timoteo. A o le ua toi wha manatu i le fe au i a Filipi. O le ua wha mai. A ua o manatu e ta tau ina au ina atu i a te o tau o Epaferoti. O ai Epaferoti wa te tauna e sila fia Samoa. O Epaferoti, o le tangata wha pau na maua e Paulo. A o ia, o le whaife au. O ia fo le tangata matua. A o le tū langa i to tono le ekalesia i Filipi o Epaferoti. O ia o le teu tupe. Mai tau mai la. Mua ya Timoteo o le tangata e fola. E wha au le tiute. Na whea ngai ma Paulo leo o le whare pui. A o le lona lua leo ua tusi atu Paulo. Ia Filipi aua tau te popole e na o Epaferoti lo o tau whaife au. O ia o le tangata wha pau. O le tangata nu ese na maua e Paulo. Ma au mai, ma muli ma wa ai e Paulo. O le tangata e matua o ina lelei. O le tangata e poto i tūlanga tau tupe. O le tūlanga la nao Epaferoti o ia o le tau tupe. Te lo e kalesia tu lau whaafonga. Tari tonu fo e tupu fo iso ma ua e kalesia. E nunu ale to awa ufi. Solo le falute, va le fonga va. Ma saele lau wha e pe o upu ata maiti ma upu le atunu. Pe a ona wha le tonu le tala le tupe. Te leao e kalesia.
la le ua tumu ai fale pui i le auata mamai e sea e le peio Epaferoti le tangata whaapau ai na maua le atua whaafanua amata i ala le atua le tangata onu ese whaamoe ina le ua loka paulo ai tusi le tangata whaapau wali liu ina e le atua le tau whaife au e le aise sene tasi e whaao ngā ina e Epaferoti o le ekalesia i Filipi. Tala longo ai de ngaruenga lima pe a mauso wa vanoa le uru ngā li i le toe e tupele ekalesia. Fato a koma mai tau lele ana tanu anania ai whamai ia o ne ia te palasi fo ai. E le lei alo tātou ta alo i te ngā tupe a inga. Po le te ngā tupe o e ama lau whanau. E u te ta alo i tupe pa ia le atua. Ne halale na mo o ai Paulo ia Epaferoti. E le ngata o le te utupe a o ia o le whaife au matua i Filipi. Oka le mata ngō fio se fe au toi whawhangu mo oi. E pēa whai o le te utupe. To tono so sa iete. A inga. Whaapotopotonga. Ai hare ngā ruenga pele le atua. Ia po o e whai o le te utupe. Whaamoe ina i to tono mata ngā ruenga le malo. E le aise isi vaenga i siri o na masofa ai. Ni mafutanga le lei. Ua o lava fo i le au whai ngā ruenga tu loa le whaamitalang. Ua mlato le popole ai le atua sila. Ua lato whao ngā ina. Teu ngā tupea e kalesia. Aisea, o le manao ua le whaamaria ina. Whaafonga la le whai upo e losfuma le ono. I le whaanau peo Paulo ia Epaferoti. Awa sa nau atu ia te outou molawa. Na atu wale fo o ia. Awa na outou whaalongolongo ua mai o ia. Le ua ui mai sa tani mai. Tangata le lei. Tau te ilole to a tele isi. Whaife au fola le lei o le tala le lei. E te iau e whaafonga atu. Ua sau le whaasalo launga pete wa ai atu irunga le social media. Ua tu uifo le taimi o lona whale la wasinga. Le isi au penga ua ui mai isa tani i iai le upua le atua. I le au whai ngā ruenga ua ui mai ngase ma mai. Onaia, unai ita sa tani. A whai le mori maufo i a Paulo. E le ngata ta talo mai mo Epaferoti le teu tupe. O le tau whai fe au. Ina ia awane i toi au maia se isi whaanoa noa e sili fo i le whaanoa noa. Leo te nofo mahu le fale pui. Ona o le ava noa e ki livai le upua le atua. Whamailo le whai upua le usuma le fitu a wā foi. Sa mai lava o ia na whai a oti. A wā lofa le atua i a te ia. A le ngata i a te ia. A o hau foi. Ina ne i wha au popo ina mai i a te au o lea whaanoa noa. Ma lea whaanoa noa. Matartala no me si uso nei o talia fo le temi te tala toi sua toi te to matala le fai to ya ma ne ya le tala si uso me na fa longo i lona i tupi se me malo ai se me na tau tupu o tau pole le to in fa fitai ai se uso nei fa mai na tatalo ma tu i le tua ya eta lepe nei me ana samo ya o hatu voi fa pe yo le to ina na ne tanu i luma na fo ua so se o ke fa ya ko me le o foi ka ko samo ele mori maua le kuspa ia ele ko ia yare ka ngaka woki ka ngaka wola ele ko e ola for so ala fa me ia ona me nga malo inga do kwa wo poro ma poro ala ko inga wo lo ka usanga wo ai fa afika ia si uso ngi o le o se me wo le vana tu o le fo ia ope mai mo i fo kai me ka fa pe nga ka ko e mo sa i di kaula i ku ma kaula se i longa o va ia ku fo ngo ka se pa ma Wako a kapa lo i le atua. A o le kala le momori e Paulo, a e whaafe tai i le atua. Nā anga le lei, i le ngase o Epaferoti. E ave ese i nisi whaanoa noe toi whaau popo mai a te au. Le anga o le tangata au ngā, le whaife au toi ina lea. Ai o ia o le teu tupe wha maoni. I le e kale sie Filipi. Whamari whai upo e lusu ma le varu. O lea na atili ai ona o whaata alise ona awina atu o ia. Ina ia oli o tau pe aha o tau toe wheiloa i mai ia. Ia whaafeo lolo ai foi loo whaanoa noa. Le upu leo le whaata alise o le whe au
ave whaanatinati. O le fe au ale whaatuatua ai, le angane I mea ane ua manu malo le fili. I le ngase o le whaife au Epafreroti, po o le teu tupe o le ekalesia, I Filipi. Samoa, o ani mea o lo e popo e ai, o ani ngase tu mau, o ani mai, mai fo mai wasi linga ni tonga fitinga, sa ili lo watua, ma lo tātou watua. Le atua whaafafonga te talo, ai o le atua tali manao, ai siri lea, o le atua e malia ai, o tātou mana onga I mea lele uma. Whaafonga lai whai upo e lusu ma le iwa o tātou wanga I tau whai unga le tātou whaasoa. O lea ia o tau talia ai o ia I le alii ma le oli umalawa. Ma ia whaapele peleina e o tau e ua whaapea. Le fe au la le ua apili atu e Paulo Filipi. Tau tu wana ma o tau le whai fe au toi ina. Tau tu wana ma o tau le te utupe. Ia whaapele peleina. Ma ia hape nauna tau ta talo e leo maa losi le whai fe au. Ia au le hawa noa le fo ia toi whaangua I e Paulo Epafreroti e wha malos. Aua ne a vea mai o le tino o se me wha vai na ai lona vala au ina. Samoa, pa anga ale toi wha au laola le urua ia lofa. Tātou sāvalinga le whato a lua masina. I lona vai aso lona lua le ua tātou sāvalia. O ani fita, o ani ngawa, o ani whaafati a tā mai. Wa a mata o na lulu ina ai, lou soi fua tari tonu whaatua tua I le atua. O le au penga le ana manuia ai, le misiona a Paulo. O le tatalo ma le ana pongi whaatua tua I le atua. E le I whaalango a Paulo I sona malosi. Na whaalango o ia I le atua. O le ki ma le pao, ma le manuia o neime uma. E na o le tatalo a le fesota inga I le atua. E ana le ngaluenga. Whaafonga la le whai upu muli o le tātou whaasoa. Awana whai a oti o ia o na o le ngā ruenga ke riso. E le I whaapele pele ina fo e ia lo na ola. Ai se ia wha totoa ina e ia mea sa to toe I lo o tou au na mai I atia. E se le tā ua. Tā ua o ni tangata e ia ise tō whā, ma se utanga I to tonu a fio anga a inga manu. Ai wha moe ina e se matai tausi a inga, se sao le a inga. A to tonu fo I ni wha potonga I ekalesia, ai wha tua ina, ma wha moe ina e se whaife au a toi e sea, pe ngase, ai pasi atu I aile fu o le tala le lei, a wane I ngape le ngā ruenga a le atua. Wha marifai upo e tolu se furu, a wana whai a oti o ia, ona o le ngā ruenga a ke viso. E le I wha apele pele ina foi e ia lo na ola. E ui a o le whenga I mamai se manu a whanoi Epafreroti. E leo se tangata foi e peia o Paulo. Leo se tangata e manu I le ola. A o tātou e o mai loa mai ti ngā wha mawai. A vele tusi le whaife au. Wa o le mawhaia le ngā ruenga. Ai ata wha mai la isa tani mana au. Oisea. Mana o satani tātou te whaia ina. E le mana o satani e toa teleni. Ni au tau to toa o le tala le lei. O ani rurunga ma tau tia. Ai tu ai o lātou vai. E ana I le whaatua tua ia Yesu. E ana le ngā luenga fola. Le ngā luenga I ti ute ma whaiwana wala au ina ai. E ana I lo tātou whaalango I le atua. Tā wala le whe au o Timoteo. Ma le fe au Epafreroti. Fa mai le vahenga fa ai o le fai upo e tolu se furu. A se ia fa ato ina e ia mea sa ato toe I lo o tou au na mai ia tia. Filipi. O leo walu atu le fai fe au toe ina le teu tupe le tātou e ka le se Filipi. Epafreroti le suafu. E toe fa ato ina mea o to toe. O tātou. O tangata to toe. I lungore nei fonga ele. Ai ole ato atoa o mea to toe le finangalo le tua tātou te whaasusuru, fola, vivii, moli mauma tau atu le tala le lei.
ona ua faa ato ina i tātou ele so tātou ato ina ua faa tumu ina lo tātou wola ngau i male nau mati e ala i le tu mumusu ma le faa unga mana le anganga pa ia i le pawa nu me la tasi e faa tua i le kewisiano o lau au penga lea faa to i lalo ina i fo i sa tani mana au o le pongisa o lo tātou tatalo e manu ia i lo tātou wala awina e manu ia i fo le nofo tāpua e o le au soifua mātutua o le toi lava i tāpua inga i malu tai nane o nisi o la au whainga ruenga to tofi wa uia tuai sa tani ma ua le mawhai o na wha awina lo lātou wala awina i mai onga ma mai ua silinga tali i seu se fufo. Samoa, fe au mo Timoteo, fe au mo Epaphroditus le tangata wha pau ai na wha lango ma wha atua iai Paulo ai a Timoteo wha mai o le manatu o Paulo ia Timoteo o lana tō whae pei o se tamā i lona lavatali ina ia whanawina. O le fina ngalo le atua i ni meo totoe mo oe mo hao mai tātou o kerisiano tātou te mawhaia mea uma i le whaatasi mai o keriso i lauso i fua malo wala. O ani ti ngā, o ani vevesi, o hafo inilu i tau to tono si so manga o lou ainga, ia te tātou fwe o mātua mā tātou whanau, to tono fwe o lau e kalesia, tātou wō i le tua, e toi mani noa ai, ma toi mani noa ai, ia mea o loo whaane nefu mai e satani. Anga le leile atua i so ma ua whatau wa, i se whe au mo moli, o le neia fiafi, ina ia whaapena au na susu o i fina ngalo malotu, a ia wha o Sofia i pēr moe ngā aluanga, whaapena o na tau masua suai, lo o tau soifua malo tātou tari tonu i le atua, wao i tātou tangata au mauma le tāse, e le o so tātou nu moni le nei. O le langi fōu, ma le lalo langi fōu, ua fola mai e le atua, e mauai le tangata whaatua. Whaamanuia mai le atua, i le nei tū la fiafi. Tātou whai u le tatalo. Whaaftai ta mā, mō lau upu, whaaftai le anganga pa ia e whaonga ina fōi no mā ua whaatau wa, whaafitai mō le whaafonga maua lo ua tunu u i tūri manu mata whae fia o le lalulang. A vea i ngō o au na e peo na mo o iai le whaife awa o le whale pui ia Timoteo ma Epaphroditus. Toi whangua i mātou e le sila le atua i lo nā turanga sala, i lo tūranga, a e sila le atua i meo totoi i ato oi, e toi whaasusulu atua i le ola o maua le mana vau. Pa i atu lo wanga le lei whale pui, whale mai, le soifua matua i le taua fiafi o le soifua whaali elia. Nise i eimana o ngā whaapitoma mai tū mau e o lava i nisi o nai whanau, i eimana o ngā le tino le mawhawhau malanganga. Nisi fwoi o whaatau ngā ina te moni manganga le anga mātou te talo, i a pa i atu i ai le te talo, e pei o na e wha malo lo ina e Epaphroditus. I o lo mātou talo lea. Tu mau mai ta mai o mātou lunga malava le alofa tu no la o fio le file mu Yesu Kristo a to ai ta ma male maftanga ma fana malunga ngasa fa man wi la ona ya taito male tiu te fa ai o por kalame lo muri mai fa man wi fo i por kalame la o finga luenga o fo tu mai de ne fia fa man wi sa mo fa fonga mai fa man wi fo lo ma fo la wa tu dunga le ala ona lo lava suafa Yesu o le ma fa ta ye tu ine amen.
Lelo tola
Tātou ori ai le li se whakamali o le kalesia me tisi mai o ta hoho ne vai ngana piafi mo pa mai atu ai tātou porklame toi whaolola. Toi whaolola le urua i alofa, toi pui mai poi le sungari toi ina ia fiu, kuini taana, ia, whapino poi le sungari toi ina ia tuhola manu potu, whaapunu, mori pa mano me whaaputai, li ele li utātou i whei loa i lona mātango pia, me se o toi amtaina po o tātou porklame, masani ai po sas, whaaponga po porklame, toi whaolola le urua i alofa i la sao momoa, pe au dia le mai o lo tātou atua, manuia po i atu i lungo ana, sunga i toi ina. O le, temelo tu le mai lima mirute o na tāle o le tu la iwa, te tono o malo li lau tā po ina sa moa ni se o lungo le ala, pa manuia le li pui pui lo tō soifua, lungo ala, tau no i maoto malawa, he mas po inisi wanga i fi au mga nuenga pa manuia le atua, pa aptai po i le atua, le po ua maua le whailo inga, le sunga ya pasta titi sal pe mar per tu ya tani al tato proclame le po ta pena mai ai la ua proclame manu malo le moni ya pa tai le tu va yaso sa mala malai ya le lewa le li lo fa po mo fale tonu ta tato va la le lo po le li na le lo fo le tu le tato to e pe lo yai i lo na mata ngo fie ai se mai la pa ponga tato proclame manu malo le pomoni. Nearly ia tachala lau whaalogo ia matala whaito toa olo uloto Sauni Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le mala malama foilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana We worship you, Lord. We worship you, Lord. Father, we worship you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tu mau pele whantou wa au le tangata tama. Hallelujah. Lo mātou atua tu mau pele whantou wa. O tangata lo mātou tama. Fo ia le whawhitai ia leo noa le vi inga. Le whamanu o le whanene e ngai laua fio. Leo lo soifua e whawawau. E pa ia e mamalu e siri ese. A mia tonu laua fio. O le tua moni e tontasi. O le na moa ia lofa mai. Tu mau ia te olavi inga tama. O wala siri o loa lofa tunoa wa siri ese lea. Si tia la mateina so lava ina whauina tama. Ta walanga ina la upumoni loa lofa tunoa ina ngalua loa nganga pa ia. Whafta ia tu male mauti noa e le foifua le nea fiafi ma sose taimi. O sose me te walanga ina o le ola ina foi. Mori mawina lo walofa tunoa.
Whaftai ele foi fuala upu tama. Whaftai tele lo halo fatu noa, whaftai lo wanganga pa ia, whaftai lau upu. Lau whaola tanga antonto o man whantau nulunga le Santiago. Whaftai tu fune fia fia le foi fua. Ang le lei lau a fio. Tu mau ia jola veinga. Malo pui pui a lau whanau i o awalofa. Ia via o e whawavau tama. Ia via o e whawavau. Ala ia Yesu le talo al whawtei te alei. Amen and amen. Thank you, Lord. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Ia vi ia le lofa malanga leo le atua. Ele nei foi I tu la le afiafi. Thank you, Lord. Pina ona whaafeilo ai atu, mau folo whaatu, le tātou por kalame e manu malo le upomoni. Si o tātou atu no pele o Samoa. I susunga whawhea ngainga mo lātou whaitua, a sino o Samoa ta māmatina mātua. Uso matuanga ni se yo lava yalo mawhanau. So I fua manuia, whatalo whātu. Whatalo whātu foi tātou pāanga māsani. E lo o whapena o na manatua le nei por kalami. Whaungaina leo au na whatau wa o titi salipea. Whatalo whātu. Whatalo whātu foi tātou viewers se lunga Facebook, le YouTube. I o whia lavalo o awa tuai le tautua o nanga le nei ala leo. Whatalo whātu. Whatalo whatu foi le au na ia taito. Ia ua mātou. Tui mau foi whelo a inga fia le nea fiafi. Ma lo lavan malanga manuia lau sunga. Wha manuia tele le atua lau sunga ma le a inga. Ia whatalo whatu foi le au so le nea fiafi. Ma lo le ngā lulue. Ma lo le alolo whai le atua. Le tino keriso e pele o maa woloto. Ma le sunga le au na ia titi salipea. Whaatalo whaatu le au so le nea fiafi. Pi ia le atua, ona lasila lo whatalo whai le sunga, ia titi salipea la via ma awhi aua le atua le nea fiafi. Ia whatau waa le au auna, ai le whatau waa le atua na tōwhia, whapena ona tau moli malaungania le upo le fionga pa ia le atua. Ia tai tonu lava il whaunga mana tama, lo mauai pe o ia le maa lo si whaleanganga, tau alanga le upo mai le fionga pa ia le atua. Whamanu ia tele le atua lau sunga, ia e maise fo ele whaafunga anga si o tātou atu no pele o Samoa. Ele nei a fiafi, whamanu ia tele le atua. Praise God. Amen. Hallelujah. O nge upu tātou, my dear. Amen. As long as we live, e o nge upu. Hallelujah. O nge upu mai ale tangata e na soifua mai le te mea tante le whane nau mai a mai dia. Ngā fwolfine ngā lolofo le tua a whapale pale pelo nā lo whatu noi ni fie tausanga pe wala umai fwoi le tua yo taula whatau waa e onge upu al tangata. His amazing grace is above. Praise God. Patalo whatu le nganga whalwalo sofa man malo Yesu Keriso. Ia le wauna fu matutu e ma futa fwoi ma whawau le waunanga ia. Tia le whatau waa. Ia le ri. Praise the Lord. Talo for my dear. Praise God. It's an honor to serve the Lord. Tolu fitu te se rima iwa tolu numera mwhaina e wala au mai ai. Pēmana mia se fsoswani. Hallelujah. I also believe ya o se teimi foi masiava no jaua. If a whaia leo le upo le tua le te fia mana mi ele fsoswani e te fia mana mi ele fsoswani sesi vaenga sesi pito. O e mana mi ai le fsoswani. Praise the Lord. O le mariwa Yesu, o le tali o so se tangata soifua, i so se mawhatianga, i so se avenga, i so se whawhitauli, i so se mai. Even though, hallelujah, walofangia le tangata. O le tangata ua salamomoni ma whaatua ia Yesu Keriso. Ia leri, manatu foi tātou ni so teimi ia e peise i e wawai mea le tua ma mea le olanga nei. Antala nol tus pa ia tau a whaia mea uma. Mea uma whai manawa. Te ua
E le teimi ngalo le tangata, tulou. Se tulou wa ngalo le tangata le se teimi le ngalo kangaka faise lau se tulou. Ia po le lau favor. Ia le whema tusipa e tau e lau favor upa. Ngi e whakamala i lai lau whawhitai le tua. Whaonga ina i lau tangata e wha leo e lo fufonga. Ia ngalo ia tio e le ia misio e la pepese fia mang vele le ima vivi i le tua. One ngalo whamero po Yesu ina ua le fia la wali inga le vi inga marka walanga au nga le tua fe mai se wa pisa o gele. Ia ve mai ya e mawhai whai aku i maa i e tau walanga le vi inga o le tua. Ia ai ese la fo i malesi tau walanga le tau walanga i le whai ngā mea Samoa ngi kaimi. Via leli, o le tua le se tua faso isa. He is not a God of confusion. O le tua le file mu. Hallelujah. Fai le nganga pa i o le tua, it's the same thing. A lua le nganga pa i o le li. E leo se nganga e wha mataua i o le nganga e lofa. Mawhawhautonu wai tantou, Halo whangia e to i le soi fuol tanganta. Fa malosi ai. So via le tu mau alo fa mai lungo i tanto uma le nefiafi a fa imna mia le fiso swani so se vaenga if not the word ia e mafai ana fiso swani atu ingi vaenga fa na uai te tala tu le nefiafi le swafa manu malo Yesu ke riso le stala ingo se lotu o le lofa tu noa o le tua so i fu fa talo fa tu le nganga fa lo a mo fo iso wa noa em na mia le fiso swani le tu langa o le talo ma le talo sanga tu fa mo le mole anga sawa. Ia ma ia mwhai ona whaonga te tau ina tātou teimi, whaonga mole le nganga wharoalo wha talo whatu. Talo whatu. Ia, via leli. O lewa noa ia e ke lea upo sa mua e whai ai, o lewa ngō wha au, o lewa ngō o le alko inga ka unga. Ia ai o le upo monia, sa mua le tunu pele o lewa noa mo oi. Hallelujah. Praise the Lord. O le wanoa o le lofa tu noa. For you and I. Ma tangata soi fua uma. Tātou. Whatalo whatu le nganga whaalolo ne vanga le fiafi. For you and I. Ma tangata soi fua uma. Whatalo whatu? Whaalolo ne vanga le fiafi. For you and I. Ma tangata soi fua uma. Hello? O le te tau mawhai mai a naela ngona tuale leo lau le kio. Ki lalo lau le kio ma lau le la ngona wha mole mole. Ia pia whaina te fia mafuta ma e sota mai le nganga whaaloalo. Via le ri. Praise the Lord. O le ale fina ngalo lofa o le tua ni aso tutoi. Nau o te tala atu tatu lenga. E le mawhai ona suia. E le mawhai ona joy. Even though o le o loo popo i nisi o onga ale tusi pa ia lava ia. A le mewa mauti no sa mo mal kenesi o le whalinga ua ma kila le maliwa Yesu ia o onga tusi pa ia atoa. Mal kenesi o le whalinga. Hallelujah. Tu loa ua te le fia po ai le tangata sa ili po lalo tu langa po fea foi. Whoever you are. E le mawhaiang koe whanginge fual ka ngakal kusipa ia, le whakwal kusipa ia, ua na o Yesu ke riso na whasa tau roina. Le tali, o so se tangata, so i fua, i so se mawhatianga, i so se avenga, i so se mai, i so se whawhi tauri. So se awa ongo tusipa ia, ua tusi lima uma ia Yesu. Le mau tele, malasi o me ta ua o anga sala, fai mele tusi ba ia, ua tusi lima uma ia Yesu, o le anga sala, e tau wau wha i so se kua inga anga sala, i so se kua inga shape, o lo le, tali tonu ma whātua tua ia Yesu, malona alofa tu noa, ua lava matutoi lea, o le ale manui ai le taunu unga e te pe oel tangata lotu, po le alava lo tu langa, ua lava matutoi lo le whātua tua ia Yesu, a tala noa whātua tua, e awa uina le lofa tu noa on le tua. Praise the Lord. Tau wa wha ia atoa ia, le tusipa ia atoa.
Kele kai mi masa ngi sin nge fu li mai tia ia por kala me fu va penal po wale na o Yesu ana maliu nga kalua e lalanga fesidi o le o ia yo Yesu lo wolanga either that pe lalanga fesidi sa moa ia o leva nga loku anga ke pepe a fale nganga oi haleluya alu ruma se ka ku wa mio ia apise ye fa sanga ruma o ngai kua o teita o le fe au le lofa tu no mo sa moa wow o le polkalame mo sa moa wow la fuita wala ngai si foi polkalame mai si media polkalame lungo media and that ia atatia o me teita ye tu sa mala lofa tu no le tu falinga na fali le li e o mai le so lu ono e le o pepelo lava le tu e lana polkalame lana vala au most importantly o lana upu e mangingo i me uma e whaingo fia anga klei me le tangata whailaunga e whaife au makai kai po wai lava ma si i nganga pa ia o whetalai le nganga pa ia ai o le telo teimi sei tu lou awa teita o le tau pepelo ina e oe le ngalue o le nganga pa ia o le tua how by quoting scriptures ai le onga tasi ma le upu anga lue le nganga o le tua tusilima ia Yesu anga lue le nganga o le tua o le nganga o le saulotonga anga lue le nganga o le tua na te tai ma wa o ia te oe le memoni o le memoni le tusilima uma ia Yesu le mafia fial kuspa ianga yo lima kusilima uma ia Yesu praise the Lord ka ke le songa kaukala se mea Samoa le tunupele e ta te fa so i le lofa ta te tala noa ma le loto e wha maulalo e ta te tala noa fo i le mauti noa au le pulenga fo i wato mai e le tua o te tautala i nei mea e le mawhai o na ngungu ai titi e tala noa i le lofa le se tala ngoa e le se kala ingo se lok e pe foi o na wha soa ma wha te tala atu ia so se vaenga lava lupo le tua te mana o mia I would love to it's it's part of my calling ai via leli ia sau foi le skanga kai le kai mia eser ko inga sau ia e le afainga e kali ai le lofa tu noa o le tua soifua e po wale alofa atu pe afa pe anga mistanga tapo le alava ia matau sango ma vai manisi fo te mila ngai ruma e po me te alofa il tangata e sau e sele nganga e so e rungo fua e le se mea o e mawai not only that by the grace of the Lord, through the grace of the Lord, for the glory of the Lord, you will never win. I se mea ke whinga wai. Once again, ka ke leso ngā kaukala, ua ngau se au ngai whatau waa le te whafufonga mai ai. Ua ngau se au ngai whatau waa e ono le alofa tu noa ma le wala aua le tua. And it's an honor to serve the Lord under His grace and His grace alone. E se vole manga yo kalangoa mo kingo ele kalangoa se me vole nga wa oi pai la fai mo e umange ya nga luka waso pai ya ala kal ko ngoi la fai le ai kalangoa kus boya amen if it's written ele suia ai wala la ona fatu tuai anisio me lo feta laima fofonga ina mavalo ia letua o lona lofa tu noa lava le mata utia ma le mafu anga. Amen. Ia leli, praise the Lord. O le kele foi o kemi ke whaalongo ia se songa kasasa e whaiwhi au malau whailaunga malau ngai kangaka lelo loku ma ngai kaka aipia ma kangaka e o ale au aisa ie whaalongo kui Samoa na maliu fo Yesu mo lantou. Po wale whai ke kengo kako Yesu kasasa ngai ngaka ngai ke umasala moa ngai kangaka sau whangai le alofo le tua. Ia e pese o e umangi se sel whapapau e ke kifai onga o lou le malamalama i le fatu a toa o le tuspa ia. Praise the Lord. You read through the Bible, there is never a time e whaasala i le tala noa le tua le tangatanga sala. You read through the Bible, you will never find a time e tala noa i le tua e whaasala le tangata anga sala. Ma ilka ko malamalama o le tele o teimi e tala noa Yesu o le keu winga o le au fia alea. Ia
Hallelujah. Ia pe manga ia whaonga le upulenga whawa o ele tua i la eru ngā o lau ngukua ia la kalaka mai ele wali ia. Le sipidi o mo tangata whailotu. Lau whausaio ma le autu si upu. And these are the only people na whatalai ai Yesu Keriso. O lele i maliu Yesu, a ua laua Yesu le iunga. I se si whamtalanga, wo ane maliu o Yesu, ua le mawhaia o na lave ina i lantou. Can you imagine that? Ta ui alo malamalama sa moa. Uikso nga sau ngoi me ke le malamalama i markele o le whainga kama le ia ma akaisa kangi. But at the end of the day, peo na aule whaasoa, so se tangata lava se le nganga se fo i ia le meolo tala noa ia e mawhaianga po le hale kele o mau kisi ia. At the end of the day, ia ele sui ele me moni. And you will never win. E mangu malo ia le upumoni o ele upumoni o Yesu Keriso. O lana a fionga pa ia. No matter who we are, po felita po inga te iai, po ka po inga whatever, po ka po inga wakumu wakele la. Ele sui ele upumoni a lentu, a ele la ve inga foi o e whapel ko e kale sia kumum ko gele. It doesn't save you at all. O ia la ve ina o e mau. O le na tau aveina o tātou whale tono. O le na tau aveina o tātou leanga uma. O le na whai mai eleise anga sala eleise pepelo i ona whafonga. E na ia tau aveina, he took that place on our behalf. Tau salaina peise iwa tu la foina o nisi nao na whetalainga mana upu. Lau tamae lea ele meu peise ue le mangaku mai ai. Makau kia Samoa. Samoa le atunu pele. E lofa Yesu ia te oi. O le ngalua foi le ngalua inga luenga fai inga sa kangi whakawa so ingo kaku kangaka Samoa. Le vange mai ai lunga tūlanga o le nganu Samoa. E nganga lotu ma nganga o ainga. Makau kia foi ngalua sa kangi vange mai ngā mea. At the end of the day, Samoa, so se mea lava e whaalave ilo soi fua tau ma whai le tua. So se mea lava peise i o le amua mua ai aelonga lua le tua ilo soi fua. Be careful. O upui e lafo fui e tātou o te whalong fo inisio media. Kalango ia mea. Via le of course. Ia se pa ia kusika mai kalango ni mea Tala tu spa ia tau tino ngā paulu mai ngā o kalango a kui vaenga uma e mga mia oil malamala mai. Hallelujah. Tawa whai atoa la apostolo whai mai o mea le tino ma mea le nganga. Antana no la mea le tino, ia ese ai ngoe whai ngoai ko inga, sos ko inga whausanga ma sose mea, e alu mai lalo le taito nga o mea le tino. Praise the Lord, praise the Lord. Au le lofa tu noa sidi ese o le tua, e tau olo malamalama, even le lalo langi. E malama tala tu spa ia whamai o le lalo langi fo i o mea le tua na whaia mo tātou te ola ma enjoyed. Did you know that? Te whafonga matato. Nga ese a mea a le lalo langi po le lalo langi na whaia le tua. E ese mea wha le lalo langi ua se ai le fatu ma le mawhau ma le loto le tangata instead o le whawhetai o le tua ma vi ia i le tua ma auna i le tua e au me uma i au se iwa wa ka ua i le sofa le tua ai whau e o le vi inga. Peise i ka ua le sofa le tua ai su e iau mea ai meise lau whailoku. Ia lofa Yesu ia te oe. And no one of the reason e alainga o le lofo le tua na ia whatanga ina ai o te tautala whapenei. Me ke kele ai e rua Samoa mua. Tau matalo tau. Samoa tau matalo tau. Tau makaro ka kukau Samoa. Se atua ina lofa se tamai na whamaoni. Tau matalo tau Samoa. Tau an whamanatu atu e leo noa. O lea o le alua fe tau sanga. Talu o na whatau nuu ilunga o le sa tauru. Tau ngā talu tau. Lua. Ke le lava kial ko saolo o anga i mai. E uia o io le tua alofa. E uia na maliu o nolo na alofa i le fina ngalo ia whano se tasi. Ai au olo ina. Whatau nuu pol kalame le tua, ave seala nei kale sia mai lungo le fonga ele nei,
Ia ona ua lofa le so se Samoa la kalongo penga o kako Samoa pianga o kako male lalo langi. Lo ti tala noa o el Samoa te malama lama ngana le whaonga. Hallelujah. Ke le viola ke mea lori si kianga. Aua nge ia o se seinga o ingi whaiwhi auponga o onga whai mai a misi si kianga ki alu lalo le maka le pelu. That is not ele por kalamena le tua ia Samoa. This is our only moment according le por le tua. This is our only moment. Amen. Our special moment. O te rio Yesu ilo wolanga. Le se tala ingo se lotu Samoa. O tala ingo Yesu molona maliu. Pese ai matau tino ele pu filfilia le fu ka pese ko foi makai kai ngo wa winga fa malam la maina ta itele tua. Ela so swani lo nangang pa ia. Ye po ma se senga ma Paulo ia ka mai ka malo o le sala elu longa background o au ia o skanga ka fa ka wa ata ita ele o kai ka foi o se sala elu ai onna o le lo fa tu no ai ala mo liu o Yesu. Woo, beautiful. Amen. E se la menga o po yo ko ngaka e so special lu mo le tua. Freshly o isala elu ongo upo fengainga le tua e le pepelo le tua yana fengainga. Secondly, ole e ka le sia e ka ngakale kau o Yesu malona toto na fata wai. Apart from that, o ai uma me ka ko ke se tu loa a le tu te fa maurulunga fa varvale ai Samoa o alava. O le fa singo manga o le alava. History and all that. Samoa, tasia le tali na o Yesu le tali, Yesu na fasa te roina. Amen. Hallelujah, Lord. O le kupu anga, o alava me uma lava o lo tau fi maua te lu Samoa. O le fasino manga. Oh. Hallelujah. No, Yesu wale tali. The only answer. Praise the Lord. Awane ngalo. Tātou Samoa i tā ua tātou al whanau ngal tō sa. Samoa i tā ua nu e se whapau. Samoa i tā ua sau noa le tua. Ai, nau talai titi mai a whawhtei nau a whamalma mai ne le tua leo langa ma whaonga ina molo na malo molo na vi. Ngan talai titi mai a. Sau ta manatu voilea. Ngal whangau mea tangata. Ia ol pepe mai le tua. Whangau mai a ol pepe mai le tua. Aina ua whapupula ina le tua sole. E whai asi onga fo si ngā mea. Le laika si e sa mo ngal soi fua mai le pepe mai o le lota ua mai le tua o le whanau o tofi mai le tua tu lau sa moa o le gele i o whanau e le kofi mai le tua. Kako wolkus baia. Be very careful. Hallelujah. O lo maua lewa noa te nganta o lo sala leo langa ai whamaulalom whatu ese le tua o na avelo sta ngata fau. Ta pena le tua au ele mana lo na toto e whafauina le tangata le nā. O na ola le a whainga whale kongu le makanga ai o lo na taunu unga o se taunu unga matango fie wai ina uamana ia le na wha sa tauroina le siangsala. O lona le lei ua tātou le lei ai. Amen. Makau kia ngā le mea. Hallelujah. Matau tia ngā le mea sa mō le atunu bele. Kako wolkus baia. Ha? Hallelujah. E pisa o foi o kako kangaka sa mua tangata lolotu. Ia ai kau, kau whalonga koloa. Ngai mea ia se pai atu malia na foi tele na wa oina niso teimi ai. Le mafa kele iai. Hallelujah. Mai ia. E o lava pe kau, kau kupu mai se mea awa pe on kamike ainga second cousin or third cousin or further down awa pe ia lango le ainga o le kakau. Ale kako pepese whalo kanga ale tuanga ui mai Israelu ke lolo po le tua Israelu. Sangi ko mingo around maisi a kungu. Maisi taua o tou mau. Na leina whatanga le tua e koe whengo whai la tou aisea i le mawhau whal tangata pese i olanga misia Samoa. Ai le finangalo le tua doesn't matter who you are going to be with. Paua o lea ia lua malama mamana ia le tua na whaia o lua. Na whaia oe, na whaia au, na whaia i tātou uma. I e ola mo lona vi inga, that's all it matters I le tua. Oe mamlamal kalal kuspaia. Praise the Lord. Yeah, whenga ka, a kalangok ngimea i ua. Oh, whapefui le ua. Hallelujah.
Ai pe pese ngai loku fa lenga mai o se wa ya ke resort tanga ta fo nga kukupu me nga menga au kanga kaloloku mai ia vai la nga wa ko a le me kongwala le o ka kingo ai le malama e ke rishango le morimau le pese le launga e fa filongia le talitonunga. Can I say that again? E fa olainga pe ke rishango le pese le launga le morimau e fa filongia le talitonunga. Be very careful. Samoa tunu bele e le pepelo le tua. E tiklealo e le tua oil tangata fou e le pepelo le tua. E tiklealo oil le tua tangata o oil tangata e peise ia o tangata kele ia ngasala mai lo wolanga antoa. E oil le whavavau e le pepelo le tua. Tau anal tatu malamlama. Tau a mio tonuina fuina ona lona lofa na tafe mai lungo le Santaulo lea o le alu afe tausanga o mena e leinga e makua le fia sa kangia o me ia sa e malamlama ilis kanga kalahe ka waso. E ta waso na lenga ngana istanga te Samoa whapea ia mena te te whai tete ngi te ua te le fia le aso e ke ua ka maliua ku whafose ia e ngi ke ua langa i le kakaunga walu le fia ngi ke ua se sel whafavau se whafafonga a whamole mole a whai o istanga te wa i salamo moni mai lo loto mai fatuatua ia Yesu le na maliu from the first place e le mawhain koe vese se mea se kangaka se mea po o ai lava se mea le langi lalo iful ni lalo langi le lofa tu noa le tua ua whamanu yeina i oi ua stand by oi o le atali ima la whawhine o le tua whai mai kala tuspa ia fwa i lenga pa ia whamau whailonga ina i oi. You and I belongs to the Lord, the Almighty God. Le lofa tu nona le tua tawel tatu malama. Ai a fai ua leva ngai loku. O e fai fai ua kai o kelo e kalesia. Ai a fai kele i salamo moni am fatu tua i le rii. Ia. E maa ngai ala ke e le leila o sisi kuspa ia kele mau kisila fia. At the end of the day, a e le salamo moni mai fatu tua ia Yesu na maliu e se ser whawawau e ka kou. Nai mawolo wa vano i salamo ai. Praise the Lord. E whamawa lalo au tatu loto. Ono le lofa tu no le tua. Samoa le tunu bele. O Yesu le tari. Tungo talo tatu tau. Te le mawhaial ko salo o anga i mai. Tala tuspa ia le whaial to salo le tua mo se tangata soifua. You can imagine. A whainga tu Yesu se tasio taimima. Malingi o na loi mata ma whape atu Yerusalem mai se Yerusalem mai mau pe ano tau iloha. Le alofa nau ta ia to le tua ia te o tau o umano si whea ngainga ma o tau tama. Imagine la le maliwa Yesu. Wha ilona soifua. Wow. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whatonga atu le tangata o le tua e sauli tali whema ia. Paulo, ua lava, matutoe lo ua lofa tu noa. Whamatalaina o le natu langa whema ia Paulo, ua umano umaliu o le kali le ngā. So se whaat whita auli, so se mai, so se avenga o le alava. The only answer. Praise God. Ie fo ie awa wina le me whema ia alulo li le kaunga koe makiva le kaunga koe mai. Ke le lope ki wheki sau i manga wa onga. Usa wauna, whai au. Kaku kalonga kusa malaupu. Hallelujah. Otherwise, ia wa mai whafua se ila, se ila le mai sko ingo iopu. Se le mai sko ingo Paulo lipu filfilia. Ale koe makiva, ia aiwa se kau ki ngonga Paulo wa ulo mativa, wa ulo tamau ainga, wa ulo fia ai, wa ulo maona. Se awa songa sau ngoi mele malamalama i malkele le ngefu le mea. Nga wha o ngalem kasi ima wal kuspa Yesu ai ko mea. E ka ua trafo Yesu ka alofa ingai kangaka leo se maleo ka waso. In Jesus' name. Amen. He urged me to speak like this. Why? Kaunga kālo kau Samoa. Amen. Praise God. I would love to invite again. So se whaife au, so se au auna. Ai manatu e, se tala ingo loo, ngangana ele soswani o le nganga pa ia o le tua, I would love to invite you. Sumai. Walau mai, walu tasitolu wha oli maiva. Ia pole olu a fitu, ono whawhalu o tasi wha, I would love to, o le whasoa, i le lofo le tua, according to po le tua. Ta tala noi le lofo le tua,
Ia so swani mo Samoa. Via leli ai fa ki sau ala ma se manatu foi le lang ko e kale sia le o manga ngasiole. La o manga fa le fonga ko inga ma le pore loku. Ia o ai e ka u nga pot. So le. So le. Por ko miki po ai. E siri ea ko miki mo ko pod ile maliwa Yesu. Who are they? E pese ye siri ai lungo maliwa Yesu. No one. E alofa Yesu ya te oe. Hallelujah. Once again. He urged me to speak like this. Knowing. Le lofa tu no le tua ma le pulenga. Hallelujah. Ono le chaua e le fa le tino e fa le nganga. Hallelujah, Lord. E wauna ma le fa maulalo. Ona o le lofa tu noa o le tua. Sa mo le tunu bele lofa Yesu ya te oe. Te walanga bele na le na fe au. Wai po ana le fe au. O le fe au foi ngai fa ola ngai oi. O lo fa maulalo mai fa tua ya Yesu na maliu. Ia na kai tale o le tua. Awa wina la na upu. Fellowshipi ma tangata o le tua. Fe fa malo si ai. Fe fa ma fan hai. Au fe talo ai fo ia. Ia ma shine aku. Mori maua ku iska nga kai le alofo le tua. Via leli. Praise the Lord. La pasi au kamai kala la kikia lea. Ia ai via leli. Praise the Lord in Jesus name. E voi nei au na manai. E lungo le media fa pena ia ma pese i va o ai. E lenga te lenga nu ai o foi menge o pea. Listen, se fa fonga ma to a fa mole. E fo uma me uma le tua. To tutuli tu divai uma. Chau e lau faiva uma ona o le malama o le to telo tangata even though e fa ke mongi ke lo mea. Ala lava e lofa le tua ngai kangaka o le malama. E le fa pela kala ngoinga pise ideo ke mongi ngai kangaka o lafu ka nga mea. Lafu e lofa ia Yesu asha o ke lo lako o le malama. Seiva na nga ilal kangaka o malama ala e o so ai fai. Ya e te tau nei a foi fa fonga le fa au ka ngia ngai ko kuri fo mai fa maulalo i le tua. Praise the Lord. Al to telo tato, o le malama lava, male awa o se ine au na lo loku wai. Hallelujah. O la tau te tau na kaidinga, o tala na tuspaia mena len fa mal tustalai pelu. O tou, ia o tou fa longo, ia o kou skai manga wai I kai. Ia langal fainga ka, o le la skai manga wai I kai ele vala winga ele tua. E kusa pe sa ufai mai ua pasi mai fea nga onga le Bible College mai fea. A faya ele vala wina ele tua laususunga. Po le ala lausisi maul kuspa ia malo knowledge nga iai. A fai, fa fonga fa mole. A faya ele vala wina ele tua laususunga. Alo fai la kanga ka le muri aku laususunga. Ele mafainga kafe mele manguia se me amaka le leusikai. Can I say that again? Ele mafainga expect kafe mele manguia. A oele ngai amaka le leusikai le tua. Le mawhai na taita ina ma whape tupu mai langanga pa yo le tua se me pepelo ma se me se a lofa le tua ia te oi Samoa le atunu pele so tama so tina uso matua whawhine Samoa o Yesu le tali lava matutoe le toto Yesu te whamau lalo iei ma whatua tua iai whata ele yo e maltumwa yo lo ulu se pa ia le lofi o vai Praise the Lord. Kele me ka usala Alo po Yesu na lafo. Le nganga pa ia tu te manaumia. Asa ule nganga pa ia. Whaari mai sore kasi almengo le anga sala sori. Ka ko se makau kia ngā mea Amen. Wha malau ngere lisio mea anga sala sori e longa winge. E umalka ko por kalame o wha malau. E fe metus pa ia. O le anga sala moli mau le anga pa ia o le fa tua ya Yesu Keriso. Le ala me o ka o me anga o le anga sala e fa fela ia mea. Au kausi ya le fia ku malau aku le kausi sa paki mo le fa se fuluai ya la ku lau kapea la ku ima o. Ai e sal kala kuspa ia. Na tala tuspa ia o le anga sala o lo le fa tua ya Yesu Keriso. Ai sia e la ngona loi o ele mena tupu lungo sa talo Yesu na tau aveina. Hallelujah. O le tupu lo wa lofa I tanganta.
O le tala noa fo i le alofa e wha malama i tangata instead o le kalangoa ma le sa malama le fue. Ngal kasasa malo kengi o ngai kangaka ala ia la kasasa ngai kangaka ko kelo la tu o le malama ya laina na fai. E pula le mema moli le alofa o le tua. Tau ye alofa Yesu ia te oi. Se a o ngai ngā wha maulalo kangaka makalia Yesu na maliu. Man, e a wa o ele nganga pa i o le tua. E a wa o ele e lea lava alofa tu noa. E iei mea awa wina wa langa o le tua na tapeneina. E iei mea ngo o whai a onga. Awa wina lupu moni a le tua. O gift ngau le nganga pa ia. E se le lima, e se le vai, e se le kalinga. Praise the Lord. Au le ngalua lau le nganga o le tua. Ia, e le whapenga kapenga le tua nganga ke welfasa. Pe ke welkus pa ia i mea alofa le nganga pa ia. One of the reason o uso. Nano pai kasi asi mele uso. O uso te ta uso ina o tau. Ta tau no mai le minstrel si o tatu tama wa matua wa maliu. Max Rasmussen. I have to mention that. Okay, mention inga ngau sawa foi lalo. Hallelujah. I love you guys in Jesus' name. Hallelujah. Nga ma akal fili. Lan me ngai kupu ya kakou. Ngalo sofa ya fili. Ya. Divided. Vala. O lalo lua vevesi. Split, vevesi, split. A lepe pese kako le upumongi. Lepe pese kako le ai ase sa awa onga kukusa male awa onga lea. Ana mea lofa le nganga pa ia o lau te talo ia te o tau au tau whafufonga le nea fiafi. Ana mea lofa le nganga pa ia o nga e kūlea e kei loa lau kū. E kei loa lo walawina e kei loa. O lea le mea lofa lo whangaina io e le tua. O le mea ne tupu ia tatou. A fai o le walaua le tua o le lima e ke ale ke fio so e whai ngalua ngalvai. Ia ufa le kongula le mea o le ngalua ngalima. O le whai whai au ia wha Aia kam whai lo ke sa vali au lima. Ia wau lungo kako wa. Ngai ke sila fia. O lo te tala noi le alofa le wa pai lau tala noa Samoa. I even mention le ministry ngo Usawai. O le alofa le tua le se kala ingo se lotu le porkalame nei. E manu malo le upamoni for the four corners. So se meo iai so se Samoa o lo mwhaina manava i tutonu ma manava i fafo. Even Samoa. E kai whai ngā malo, te ngata anu, o le whe au o le lofa. I thank God, I urge to speak, I menei. Why? Tau ngā tau Samoa. O lo angai mariko o sai ke le lava kia le I whai amu le tangata e tā lofa pe lea mana ia Yesu malona maliu. Nothing else. I also invite so se whai au, so se tangata, e peke skola, peke triple doctor, I would love to share with you. Ai a whai ke le mawhaia, you know why? Ia ngala ke la ngonga I lo loko. E ke le pitinga, le mwhainga pitinga, le piu o le truth o le tua. Hallelujah, hallelujah. Lo whai Yesu ia te oi. Awa whai te a fia fua, o te a whaina fua lo loto. E ke fua kere ngiau sau noanga mai wapeso. O le mga kua le rirenga, o ia se whai whiau, o ia se awa o le kuspa ia. E le nga wau. Au lo ule vala awina, mo sa moa wau. Ai le nau ta ita wha mole mole. La fo ina yuso au auna. Ai le to tele, e sidia kunko kele lau leus kakai. E sidia kunko kele lau sue, mea ai quote le upo le tua. Sidia ku kele o ila tau e tai tonu e kale sia maftanga. I'm not afraid to say that at all. O lo uola ka kele mangu mango, i ala whawhengo ka mangu mangu le soifua o le isanga sala. Ai na ia tau ave o tātou whale tonu lungo o sa taulu. No wonder whema ia Paulo a sole e o ai lo wolo ke le mangu ai. Whe ka ngisi aku isi ka ngaka o longa ainga ia Israelu a. Whe ka ngisi aku whamelela alu ka malo. A whemai whalonga ku iupa Paulo. O le whamawhaenga e le koe foi mai. O le whamawhaenga e le koe wa ia o na mata i le tino le nei whenau whe ka ngisi. Mai o wai ka loho whaisi ka mau Paulo la alu. A whemai ia ngaki ngale loko ka malo ai sia. Sole. Ia la o ngofo lau ke alofa ku kouloi makai whawhewhea Yesu nga maliu. Amen. Samoa le atunu pele e alofa Yesu ia te oe. Hallelujah. Uso wauna whawhewhea au se whamolmole tā lai le alofa tu noa. Moli mau le alofa tu noa. Wha soa i le alofa tu noa. O le alofa tu noa o le men tupu ilungo sa taulu. Anga le aile menga kupu ilungo sa kaulo. There is no such thing. Se manu tā alofa. Ana le aine le alofa tu noa. O le mea tonu ala le o le soifua mai. Ma whakarikari oki. Ai a oki fo i le manguia. Whanaunga ale to o sa nu ese wha bau bau. Wa lava ama ko koia. Kupuanga ka ke mkoyoka.
Ka ki whako esia ia moka ifo i le tua. Ale mika whawalwale ai kelo Samoa. I kupu anga makalaanga. Samoa in Jesus name. E lofa Yesu ia joy. O le taua le whale tino whale nganga. Te te whasoa le lofa. Te tala norma le loto whamaulalo le mautinoa. I also speak with authority in Jesus name. In Jesus mighty name. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mwile tu ia te ole ne fiafi. Ma lo ale tapua I mai ma lo fore no te talo so se Samoa mangwile loto mana tua nei por kala mai lau te talo. O ala va vaenga mfaina so swani e mo molingo fe au. Please do so. O le ala va le mem mfaina so swani e mo molingo fe au. Please do so. I might say o tuli vai man tua nei por kala mai lau te talo. Whawhikai fo I o lo kau ai maa mai niso. Kai mi mga kau lai against mai ai lenga mwhainga ngangana. They can't face the truth. Pray for them. Pray for them. Wana Yesu wale tali le stala ingo se lotu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia leli. Kau kal kaku kau suli. E lofa Yesu ia te oi. Hallelujah. Hallelujah. Na au nai le li ma le loto ma walalo lava ma le malingi tele loi macha ma tofu tofonga no o ya jau ona o le tau pulpulenga a Utaya ma lo ule ina tia se mea nga ina ne ile failo atu ma watu yache o jou iluma o nuu a toa foi ma le fale ua o molitino ya Utaya fa tashi ma eleni le salamo I le tua ma le fatua tua I lo tatua lii o Yesu Keriso. Oh, hallelujah. Pau te foi. O te alu nei ua tino ui le nganga I Jerusalem o te leiloa se mea yo o mai a jau I le mea na o le nei o lo o moli tino mai le nganga pa ia I le ai ma le ai o lo o whapea mai ua whatali mai noanga ma puapua ngā I a jau. A o te le manatu I se mea tasi. O lo uola foi o te le nau iai se I o wha uma lo moe male oli a toa ma le whaiva ua maua mai I le lio Yesu o te moli tino atu ma talai le tala le lei ole alofa tu noa. O lea waunanga na Paulo. I lona soifua a koa o lea ole alofa tu noa na moli mau ma talai. A tusi Paulo a wa oisi mea ono le fisidio e kale si e fia lama nisio mea. Nisio taimi o mea tutupu tono e kale si a kai tatu le apostolo. Ai o le faku o le fea o le kuspa ia ko marke nesio le faringo le mafia fia le kuspa ia. Le faku a koanga le kuspa ia Samoa. Ua nao I Yesu Keriso na fasa te ruina. O le tali le na. Ai fia poko. O Yesu le tali. Femele tala tuspa ia o Yesu Keriso o lo tatou poto. O lo tātou amio tonu, o lo tātou paia, o lo tātou olatanga, por whauratanga. Everything. Amen. Ale tio fai mai Paulo soli se whamole se o meanga mai le tua, ia la mika whawalwale pe se meanga e mua mai se maoli po se si. Le ai o mea mai le tua. Te whawhetai ai ma te whawhoi atu I le tua lona vi inga. Amen. Hallelujah. Ai leo le alua maka umanguia le mea ngang ko kele I wha. Ngang ko kele kau I lo I whea ma whea po lunga fo le media wo. Wa kau mo mainga iau por kalame I anga pise ile wo so lo so popa. Stay humble. Stay humble guys. Uso wauna. I believe on iso o tau o uso au ne alo lo fai le tua ia e majala. So mai lalo. Praise the Lord. Mamoli le lofa fe out of love. Mamoli le lofa, te talo mantua I la tau. Hallelujah. Tau wale tau ia lofa Yesu ia te oi. Amen. I lolo kau whawhao lo leo e kau sa mala ima. Ka sasa inga kanga kau ke longa kanga ka samo. Ole le malama. E moni wa lewa na lolotu. Alala vele I malama. Ese meari. Ese tu tingo mea. Usua wauna. Ia me foi whainka I mai tia. Ia la whawhera pe a whapere o ilo le kale si o le whaife au e pepe le whaife au. Ia la whawhera nga kausi le pepe kanga kama kua whale anganga.
Ia le se senga na mea, e mawhai anga ko tinga maul kuspaia. That doesn't mean oil tangata matua whale nganga. You need that. Praise the Lord. No mea, ta ua te lolo tātou mā lama i le lofa tu noa o le tua na o pai ma ta ua uso le mingsi na o ui mai ai. Brothers, we are praying for you guys. O lau te talo, wha malolosi. Praise God. A lau te talo nā mo o tau le uso. Ana mea lofa le nganga pa ia, e lo so kako fia whai au. E lo so fia, wa opo lo so fia ki a kongo e a lenga, no. Ana mea lofa le nganga pa ia. Kako ke lea manga ia, a ngā kongo ngai aki e kako e whiri. E alo lua, ma ngai ala o inga kuspa ia o manga vivesi, va, va. Whea le ui mai ai, in Jesus' name. Na wa wina lo loto e le tua ma wha malam lama, this is it, o I kongo le a fia i kako le uso, wha malolosi, ana mea lofa le nganga pa ia, o ke le fia whai au. Was never in my mind. Even o kelo kanga kasamo e o whaingaluenga le ngaluenga lau te whaingaluenga I lewa just over 20 years kelo lako la ngalulu e fokwa lako moli kwa lako sila fia o le au na lo te ngata fata wa wai ka kele alu ka lai so ka foi au soli ai pa wale me olo ka ola mal fa maulalo le pulmonia le tua o ke ya ngisi va mesoli pa kuli fa pe ka kele ya la alu ka lai ka ka le moli maule men kupulungo zakaulu. Ke mankua ile si whaiwhi au, kāru si a pos. Kele lo pos oi fuasi o uso, kālofa. I'm praying for you as well, Ele, ina ua latu le whaingaluenga lau te iei amaitia. Au mako inga ili, I Mount Rushmore. Ale, si whaingaluenga yoi. I ole a port area, sorry. Ka lau kama whakalofa ki kia. Ia leri. Ia, besini mai lo ungoka o kulo ilo ungoa. Ia kau mai lo male ngoa si o uso. Ia longa whainka. Ia sauanga ia saua koa. Kau mai longa ngoa kaulelea. Kau mai malonga ngoa makai. Saua mai o ia foi o whaiwhiau. O whai atu la musu kong foi au ngā mo sosi whaiwhiau o whafonga ngefiafi. O whiako la moli mausi o uso le whiako. Wai wha mole a. O le whio I ngoa ia ke laka I le tua. O ke vala o ke mangako e vala awa ioi. A whai o lo suafa makai ke laka I le tua. I will call you that name. Ai laka I le tua. Ia la ua mga ia, ai a whaie, o lou suafa kaule le ke laka I le tua. Ia whamalia ko, ke fia lai, e whamanga kua kulalo ngonga isa, e ke laka I le tua. I'd rather whasoa whamalosi, I mea e te lata I le tua, te whawhetaia I le tua, ma ifwa I le tua, ngai lole encourage o I me ke mamau I ma le tua. Ia leleonga. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ke le lopo o soifua pe se uso. Ai a whaifua o soifua pea. E lofa Yesu ia te oe uso. Hallelujah. E whainkafu ila ngal mea. O se uso whaifua au ngai o ngal mahu po ile ali mai tia. E le ilo ke lo sa mo ka kalu kalunga koi se wangape a whai ingi show. O le matua whaingal wengo whafafonga por kalame. O se uso whaifua nganga whaiel mo le maulu nai. O le tau tino ngā paulo te oti aso whaiso o le tangata e ola ni tau pursa taulo ke riso. Ua sua malia ni kau pursa kaulu e whaimaisa uso mai. Ia wai whaikau ki ngā paulo. E anga sala paulo i aso uma. Sole ai se le, ai sole. Se whamol mole se le o le anga sala. O le kau ki ngonga le kangaka uoki le kingo. Ua soifua mangu malo Yesu le o langa. Lea leina wa o Yesu whaimai. Ave lousa taulo i aso whaiso. Ai fia muli, whetalainga Yesu, mawalo wa vangoa kia wau ngai af mai, ia whafonga mai. Ai fia muli, whawhiti oe ia te oe, amo lousa taulo yaso whaiso, then, ngai muli lea isa, langa lea, wa oe mea kau le langi. Nanga esa mea le lalo langi, ese mea le langi. O le malo le tua, e leo mea ai, e leo meinu, a lea, a miotonu, filemu, mele oli, le nganga pa ia. Beautiful. Mea ngā le tua. Na wonga lua inga kwa ilunga whangai lele ngi le whakali si kako wo ilunganga. La wo already. Whakamoa e pol kalame le tua kongo le kingo keriso. Le oli le nao le tua, le file mu nao le tua, le amiotonu, o ile amiotonu, e senta Yesu I me kako ke whaia. Amen. Ele senta I kako soli. Se po kako au kai, ele o kako. We are nothing without the Lord. Via leli, al tele yo mau. E awa o se seina, e leo te umistatu wa fiafia. Le mele tala noa Yesu fe mai elei, ko ke lei fifiria, wa una fifiria o tou. That is to
the disciples alone. Si soani atu, o le whetalainga na Yesu e whetalai al tusina. Ioane sulima. Tō tele whitwhilia wau whitwhilia o tō na o le auto se fururua e prefer ele mele na. Even tōn whale kongul ko kasi, koe saua Yesu, koe piki Paulo, koe fits in fururua, la ka pungi kuspa ia, ngā ko se fururua. Ia lewa, momo kwa 12 plus a sa, mwoto le kelo la ufia, aposkolo. Ia lofa Yesu ia te o tō, some of you le malamlama, lo molo wa vano te whato e se le tua, if not, ka lofa, e ke le play minga le tua, pea se se whawau e ke alua i ongolo leu sika i leu poleli. Praise the Lord. La ngai lafi e te tonu le the pride of life. Le wha mawalunga, wha le ilonga, wha valvalea, wha ka oko me le tua, le upa Paulo, ia le kalesia pea, ma fuka le kingo ke biso, o lai e malau apostolo, terminal tusi le kalesia, fe mai a poto, e mua apostolo, se so perfecta, se so awao, o mai e yam fato solo mai lau wha, kuku mai ia almele iei, tole. Sielo, e sel so maria, waka ingu so maria le molu i laro Samoa. Samoa? Waka ingu so malia lo sky. I le tua malanga upu. Wa wingu so malia le amana i o le men tupu ilunga sa taulo Yesu na fasa taulo ina. Al fama o lalo a loko Samoa i leli. A wale mawhai ai. Wale mawhai e unga vesea se si mai le loto. Le whawheta i atu. A le awa unanga. Tu sai mananga lua lo nanga ngapa ia. O me foi te whafafonga i e leo se vi inga o sesi. I leo se mea ngā o inga mai se kolisi po se pai po college or wherever. O le lofa tu no le tu o te awamna man whama ulalo Samoa. Hallelujah. E fo te mina fsoswani atu ai fo inisio taimi. I le te talo le tau o te talo o le tua. Le te talo o le ri ilo mātou tamau le langi. E leo se talo mo so se Samoa lo so i fua. Even the taimi na wa o Yesu. It's not for us. Hallelujah. E le ngata le te mina o Yesu na o yona so o lua o le ua maliu Yesu Keriso. Ai whafafonga i le upo te talo le nai a mata lo mātou tamau le langi. Ia la ngofo kamau le langi e le isala mo makalia Yesu e lainga a vea le atua matama ia te oe. O le te lotu a te li whaolaina. Kawalo malama o ke ika ia ika le fsusuangi aku. Praise the Lord. I le skakalo mo oe Samoa. E iei la o onga nei te tono te talo na whema ia ia e whamangalo mai a te mātou peo na mātou whamangalo pese i o le fua i lou le lei o kudits. Al tala tuspa i no maliu Yesu, tanu mia, to soi fua manu malo mai, la ua fio li tuta matau o tamai whawhatua malau pa ia, whai mai Paulo, whamangalo atu, ua umo na whamangalo oe le atua ala ia Yesu e whamaulalo mwhatutua iai. E leo sou le lei, o le lei o le atua le ua e le lei iai. Ta ua mi tonu wina foina mea ngai makua anki al whalonga o kangaka o le kingo. Le whai mai o kako o ka ua mi konguinga. Alai malamlama i lo kako histu o kako mko aleanga. E leo malamalama la. O le tala tuspaia. Nana e salamu moni a mai whatua tua le li aso le sila le tua ia te oe. Makua piu alo o langa wai e leo sou le lei. O le toto le na tafe lungo o sa taulua vai aku sila tu le tua. Wow, piua. Aisea o le toto lo na alo pele leise anga sala, leise pepelo. Ke mua isa kangi ma le malosi umo le pauliuli. Le toto Yesu Keriso. Leo mai le fiafini. O lala vai fetafea i le toto le na. Le toto lo na sa taulua. E sa vava mamau. Awa lata ono le toto Yesu Keriso. Ia lam fai ono kako kaimi ya. Me vunga ka kelo foi ya. Laka foi ya lewa kelenga umaku kisimasi ya. Olo kisimasi fai mafkanga fa ainga ya ole leo anga kelenga fa lo ngoi. Ia avea ia le maliwa Yesu e fa le ia avea ia fa na mo Yesu Ia maloa e sa o Yesu la ka wai. Ai mo lo sila fia. Ele lengi mel fa nga mo Yesu. Hallelujah. Ngal tala tuspa ia, o tatu sa vava mamau, e feso e lua, lava no le feso e lua e vaku, o le feso e lua, femele feso e lua, o tatu sa vava mamau, au a wha lata, ma le lei ma le tua, o no le toto Yesu i lungo le santauru. Tau o tatu malama. What that means, wal mawhai anga pese ma e mori mawinga ma e whawhikai foi, i le soi fua ma Yesu le whalo mangu, oi se ale whawhikai, oi se ale awa wina le loto mawalalo. Ai mawhai anga e whawhikai a kuinga, ai a whai a kele isala momu kalia Yesu, e ke whawhikai ngā, e se se le whawhau. Ai sea, o lunga o le sa taulo le tali o tatou malava. Alaina mita tamalo Paulo whamai o le mata upu sa taulo, o le me valea i e o le malaya, o le mana o le tua i e whatua tua.
Melo te malo ke le mika se meso le tau an tau punga o lea o sa kaulo ke riso fa sa taulo ina ya i le lalolangi ma le lalolangi ya tia Amen. via le li fa manuia le tu ya joy to tele ula tu foi mo la tu fili no tau po sa taulo tu sina Filipi ke mai ko gele elo loku ai foi mo fili sa taulo e ofo foi loka loko le mea o le loko e ko anga loku ma la foi pepe se mo fa la inga ai lea mga ian men kupulungo sa taulo sa loto mai mea malava nothing le ma sa o ngol fenga toia o ina fatu la fono i lalo le lo fatu noa na fia kausi sa paki la fia kausi se fulwai none of them all ya ai via le so soni le tu ya toi o mai o ka ko ngia fia fa ma lo fa te ya tu mo lo te mi fa noina Amen. fa ma lo fa te ya tu hallelujah via le ya lo fa Yesu ya te o sa mo ele mali fua te whamanatu ale tāua, lua me te tele lo anga i mai, mo mua taunga tale tau, na whatauina i tātou lona toto. Paua o lea, you'll respond to that. E fua iaile, whawawau i kako ke uru whale ai. Salamo moni tangata mwhatua tua ia Yesu na maliu. O tau whanawina oe, wa sio loe. O ala fi tāma whainga tālu savalinga. E lema whai se mea, tau tinonga Paulo, e leise mea whainga whasalainga, pe mo lia, pe whake se mai. Le feli le au filfilia a le tua me le langi lalo ifo le nei lalo langi leise mea nothing tatu saloto e ulu atu le mesinu pa ia ono le toto Yesu le to Yesu fa sala ye o ya ke riso Yesu o ele sa vavari lale tino ai lale nganga fa man le tua fa ftai mo lo temi fa no ina Samoa a lo fa te le atu man tua te talo nei por kalame mo Samoa ta pena le tua mo Samoa nga tielo matu fa ta wa wona ni au na fa ta wa ale vi inga fo i lava i le tua fa man le tua so tatu watu nu pele mo wala noa this is our only moment ele se ko u ka ko la lo pelu le se o nga tu spa ilanga me ele mo ka ko this is our only moment sa mo le tu nu pele vi ale li fa man le tua la fa sta talo ne fia fita ma fo le vi inga ya cho oe lo matu tua fa fta le lava father fa fita i lava tama ya o tau walanga i lea unua ma le loto e wha maulalo lo fatu noa. Yesu na wha sa te roina. Wha fitai e le fo i fua ne fiafi. Ma so se teimi tama i so se mea lo mātou atua. E siri o wala, siri e se lo walo fatu noa. Ni si o le mala malama wha mole ngalu atu lo mana o lo wangangpa i e wha pupule o lato mata. E o lato fili e tusa ma lo walo fatu noa. A fe nga luenga fai ina satani mal malosel po dio fa se ina nisi. Satani wa fai ina fa vau in Jesus name. Ola lua fete usanga talu na laulo fai ina e o le fa vau. Ma tu te le vale ya to fiti fai ina. Amen. Praise God. Siri o wala tama siri se lo fatu no. Lo lava fina ngalo lofa fa tau no ai le o le loto tangata. Tu mau ya te o le viinga ang le lei tama i lo so matu atu nu pele o Samoa. Hallelujah. Yona tai ilo na whainga malo, yona tangata anu, yo matu ainga le tino ni woni e masani. O matu atua ang le lei, i lau e kalesia, le tino lau tele o lau a fita mai so se ngangana i so se lanu e usalamo moni ma fatu atua i ate o Yesu. Le whangalo ina lau nua i Israelu te talo. Si tiu au lofa ma le whamaulalo, le uso tama o maola fatau wa ma le whanau. We are nothing without you, Father, but with you in our hearts, we are more than anything for your kingdom and your glory. Amen. It's an honor to serve you and to live under your grace. Amen. And your grace alone. No whaingaina mo sio matua tunu pele o Samoa. Ang leile pulengo le tio tamale au no foi lo tiu te male ainga. Le whangaloina te talo. For your message siri tama. Malo pui ala whanau i o aolofa i le mana o lo toto Yesu. Tu mau ia te ole vi inga. Le whamanu o le whanenenga. Ne maso o ma whawhitai tele. Whawhitai tele. Ala ia Yesu te talo al whawhitai. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise your holy mighty name. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah.
taimi nei e te fili, fili ai, o lona fio mai, tu te leiloa, te taimi e tu ai. Masau, oh Yesu, oh lo, pala au na tema na omia, oh lo, oh lama, e fa aonga ilana fa o la tanga, sola e senei, mai letu ina nau. Mama mai, the time in day et fili, fili ai, olona fio mai, tu te leiloa, the time e tu ai. Fa ai oe i tu ai, a ole matai. Matai le iriso Yesu, o ia ole ali I ole fi emu. So e o ana nafi e te leto e mama mai, le taimi nei e te fili, fili ai, olona. Se pongaria o pena mai o e tuai pa mai tuai le tato proclame man ore o pomoni pena ina pasta titi salpea mar partua ia tani a to mai por camera na le vasfo pa malo pa tai lana o mar partua po e tia man lia fa mar bilutu o te ale tu las fulu le uta pen mai pasta so alo tanga loa pe po ia pasta mo mausu so ia te wat sanga mo tato proclame tau longo atu si mai alau whaponga Samoa. Matu te longo atu te alama, le tala lele, le tala winga I le paola, a winga mai le tua. Longo atu ia te oe, una matango pie, nene ua o maua, wa muni ai lo. Ia le nganga whaaloalo le atunu pele sa moe le nei vai ngoli. Sa pati o le lii, ia o le aso fo iwa a vea maaso ta pua I o le au kerisi ano I le lalolangi.
Ia mātou te whaatalofa ma ofo lo whātu. I lau whaafonga ana i le fiafi. Suafa manu malo Yesu Keriso, lo tātou walii, ma le tātou whaola. Ia so o se tasi o mawhai o na maua mai, ia le nei Paul Kalame. Ia manatu fo yo leo tātou sa valia le masina na luo le nei tausanga. Ia whaamalo le folau, whaamalo fo i le tau atai. Whaiva matiute, ia e maise o le vala uina. E mea o te tofi ma vala uina i tātou e le atua. Natu fo i sa maua a wanoa i le yaso. Ia e ala i tāpua inga i so o se whatawhai taulanga. So o se vaenga o le kelope. Ia sa ma whaio na alanga ina ai, ma fola ina ai. Ia le nei lava tala le lei. Pe o upo le pese i le nei afi o le tala le lei e winga ese. Awa o le tala le lei. Ia e ala ia Yesu Keriso o le alii o le ola, o le alii o le manu malo, o le alofa le o le atua. Ia te oe mau le tangata anga sala. O lona fina ngalo, ia tātou maua le manuia ma le ola i whaavavau. Whaaftai, ia i le lea wanoa, ua toi mwhai o na maua, ia e toi whaau i fo i le nei Paul Kalame, e lango sua fo ia i au na le atua, o e o lo au toa mai, ia i tonu le nei ala leo, ia e whaafeiloa i ma whaatalo whaatuai, ia i le nei e fiafi. E whaapitoa fo i whaatalofa, ia i le sunga le liawa o ia taito, o leo lo tūpe le foe, ia awa le tātou Paul Kalame, ia so santa i tasi e pe o na masani ai. Ia le wha moe fo i le nei fiafi ma lo mātou o mai. Ia o le taulongolongo e pe lava o le winga o le Paul Kalame. Ia o le taulongolongo lava o le tala le lei e wha maa losi, e fe soani, ia te oe, ia e maise fo i o i mātou nei. Ia awa fo i le sāwalinga ma le fō launga o le nei tausanga. Awa o le taula lava leo le ola whaatua, o le upu o le atua. Awa ele o le malosi, ele o le fita, a o le anganga o le atua e ala ila nā fionga. Ia ele nei e fiafi. Ia la whaile te talo, ia o natu inatu le ile au auna le atua, ele sunga le whaafenga inga ia moe mauso. Ia awa le upu wha malosi mo tātou le nei e fiafi. Whaaftai tele lava le atua, ile nei awa noa mātango fie. Wa e tāpena ina mo i mātou. O e lavana e vala uina i mātou, o e foina e tō fia i mātou. Ia whaia lau fina ngalo. E ala ila ua fionga, mātou te whaasoa ma tu whātu. Ia awa lava le li e le soi fua o tangata malo mātou wola. Awa o le o lau ua fionga o le sulu i o mātou vai, ma le mala malama i o mātou wala. Whaamanuia oe le amataina o nei Paul Kalame, whaamanuia foi oe i le whaasoina o lau fionga. Ia i umea uma i le nei a fiafi. Tele se vi inga o lau fiono Yesu. Amen. Amen. Ia, o le a mo le whau mo tātou le nea fiafi le tusi a mo mua koronito lo mta upu mo mua. Whai upu esfulu ma esfulu matasi. La vaitawina whape le au soe. O te ai o iatu ia te outou i le swafa o lo tātou o li o Yesu Keriso. Ina ia tasi la outou upu umalava. Ina ne ia ini maa senga ia te outou. A ia mao popo lava i le loto e tasi. Ma le manatu e tasi. A wawa ta ua mai outou o usoe ia te au e o sa keloe o ia te outou misa. Ia whamanu ia atu le tausanga fo, le ua mātou e fo i mai. Ia ai pe ia o le fo o le o toe fo o le o Februari. Ia ai pe lavo na sau no atu fo ia tangalo fo i o le mta o le nei Paul Kalame o le tau longo o le tala le lei. Ia le fo ua maise fe au mo i tātou le nei a fiafi. Ai pe fo ringa mai kau negative le fe au le au mai a maternity tau sanga ili meka o le masenga po fe ese a inga i tutonu o le kalisia. O le kalisia i koronito o lo iai tono se ai e tumu le tamao a inga. O ifo i tele sa tau laiva a whaatau i ona po. Tele la to inga tangata ese sa iai tono le ai. Sa iai la mamionga po o meka o afoi.
o tū maanga o le nei lalo langi le ai, sa le fia iai le atua. Pe tai olo iai le ka le sia i tonu o le ai lea. O le ka le sia e mita i le telo me alofa le angangpa ia o lo ngā lua i tonu le ka le sia. Ai olo o tumu fuima pe fōringa mai ua winga le ka le sia i winga le ai. Le ala pe sa tu se le apostolo Paulo e a mata ila fa pe tu singa le apostolo. Sa iele te minga tu se le apostolo ilo na tali fa le ngango Timoteo. Au iai o ia il fa pui fa pe ana fa upunga. Lo atali nia ne te o tua yatu. Au te mana o ina iai loa la wa mio i le fale o le atua. O le ka le sia po le ainga o le atua. O le poutu ma le fa vai o le upumoni. O lola o le ka le sia. Sa ta tauna ese winga o le ka le sia ma winga i fafo atu po winga i le lalolangi. Ai fōringa mai i le vaai le apostolo Paulo po lana sila foi. Wa le lava si ese senga o ambionga tangata o le ka le sia. Ma ambionga o tangata lai fafo na mafuela le na tusi fapea. A ofo ni on taimi, pōne. A vaai mai tangata i le ka le sia. E ta tauna vaai mai o le upumoni e maua inga. Lango le ka le sia o le whaavae o le poutu o le upumoni. A vaai mai le lalo langi ua ngau i lalo le whaavae po le poutu lea. Ua le ima sisi sengo le ka le sia malalo lang. O ngā whaapea le o tangata. I o le hale me o le au mai e fua i te tonu o wale asisi sengo a mionga i te tonu i nāma whafo i nei. Amen. Le ala wa tusi le apostolo Paulo le ka le sia Korinito. O lo iai ma sengo o lo iai fesi ese a inga i te tonu le ka le sia. Ma e tasi lea mafuanga ua malepe ai malo. Ua malepe ai nu ua malepe e ka le sia ua malepe ai ainga. O le mele ka o le fesi ese a inga po ma senga. E le upu whaapalangi o lo ka o divisions. Pero na fai mai apostolo Paulo lau faita o tu le whaapalangi. I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly united in mind and in thought. Le lai fia a watu pe tau longo atu le nea fiafi. Ta fai a matua o ngai e fai ia fiafi. Ai ke ua matara noa ma le fai au ma le siwasenga. O le hot topic ka le ua iai o fe fina ua inga i lungo le media. Ua ese umala ngono tangata. Ai ele o mata ala tātou ai lo i ole a maka on fe vai ea i te tātou atunu i lungo le media. Au le atunu o Samoa e fai mai lana angavatau fai mai faa vai le atua Samoa ua tasi Samoa. Ai fōringa mai ua o mai ia whainga ia ma influence i fafo. Wa matona fe ese ia tangata. Me vole pe fia i fu e a vatu le nea fiafi pe tau longo atu le nea fiafi. O le melo le maasenga po le fe ese ai. E leo se mea le lei. E leo se mea le lei fu i. E leo se mea mai le atua. Langa o le tala noa i le apostolo Paulo. E le mawhaina wha pe atu le lima i le vai. E le aisa ua ngai a te au. Langa o le tino atua pe ona wha atusa e Paulo le ka le sia i le tino le tangata. O i tu tino ka riso ngā lulu e whaatasi. E tu tū whaatasi. A kele lal fesi ainga. O le mea ngai whaile ti Apolo. Wa ila o le poko ti Apolo a maanga me whai. E sau whaatupu fesi ainga kongo le kālesia. O ngā alu lea. Wa alu le maa losi ma le mamafo le mafo tangata kau whaingo fixingo fesi ainga. Ai ngā loe le mafo anga nā leina wala wina le kālesia. O le whaalatanga ma le tala le pentau longolongo i nātul pol kalamere nei. E tele me tā ua, ele lei. Ai kasi lava le focus o le kālesia. Pe o upo le apostolo Paulo ia Korinito na tā blona nu. O ke le fia i loa se tasi mea pau lava lea. O Yesu le na whaasata ruina. O le focus a toa ngā le kālesia. A ese la le mea alu le whamamafa. E mafua mai o ngā sauki a Apollo stir le mea. Inga ia auanga i afoi. Nge alu le focus i le mafuanga. O le tolu vaenga lo fitala noaila i le mafuanga o fe vai inga po masinga i te tono le kālesia po tono se malo po tono a inga. Le kala ngoi whai upu e lua. E mua ona ua iai ia le mea ka ua fesi ia lato upu. Ua le sao a lato whamtalanga.
ngai fai me la apostolo Paulo ia tasi la auto upu ina ne iaini masenga ia te uto o maora le mea ngā ua o ese foi whamtalanga i whai lei a e sau foi le stangata ese foi langa i whamtalanga o ngā kupa ilo le mea ua there is no agreement in the word that they're talking about ua fōringa mai ele o whetau wa i lātou a le wa maka ngaru lesi ese le whaatonunga i whai i a e lues foi ia e lako le stangata ese langa whaatonunga i whai o ngā kupa ilo le ese a inga i tutono le tino ke risopo o kongo le maa lopo o tono se e kālesia mea la ngai mana o mie mai kasi al fo le melo le masenga por fesi se ainga o le tasi o loto mea nga le tala no le apostolo Paulo fe mai ina ia tasi la o to upu sau malapta inga ina nei i aini masenga i ate o to a kupulo la masenga i tonina o le ata manino ngai loa o le koe kasi le upu o tele upu ia o nga kupulo le o fifina o inga ma fesi ese inga ia mara kau whaaleanga i lungo le media. A le mea moni mara whaamau o Samoa o le atu nuu atasi. E ka kaunga tātou tutu, lango lesi, koe ati iae ia Samoa, ati iae tono e kālesia, ati iae tono a inga, ina ia vei tātou ma. Ma nuu e tasi o a inga e tasi, e kālesia e tasi a. E la ikiki a si tātou atu nuu. A e sele malo losi o me te tupu mai a. O ngai sea. O iai mea ka o ese a inga. O inga, il manatu longa lua, e a foi. Fai mai ia la apostolo Paulo fo ia Roma. Fai mai, do not be conformed. A wane ia mio fantasi ma le neila lo langi, a ia fesu iai ile toi fota ino to loto. Do not be conformed by the patterns of this world, o le pattern o le lalangi, o a mionga lalangi. But be transformed by the renewing of the pattern, by the renewing of the mind. Ava be fole ma fo me l'apostolo Paulo. See, it's all Paul. Me l'apostolo Paulo. O se la o ia geriso. O le tangata fo. O ma vaelo me tuai. A o fa fo wina me uma. Vaenga lona lua. E ma fo na tupu fe ese ainga. La ngai e ngari fa upu ila le fa mai. A ia ma o popo lava ile loto e tasi. Ma le upu e tasi. Longa inga, ua le aise mao popo se mea. Ua ka ape me uma ua male plepe. In English, there is no unity. Fai mai upu ye masangi tatu wha longo i whapalangi. United we stand, divided we fall. Tu tū whaatasi, kasi le loto, o ma whailong ku whaatasi, a whese i loto. I o pa ule ma leise me le lenga. Whitalai fo Yesu, fai mai o malo uma ua whe vai hai. E wha umatia ia. O ai uma fo i po a inga e whe vai ai. E le tu mau ia. E le ma whaionga ma ati ia e se mea, pia e se loto tangata. Ai a mau popo mea uma mau popo loto tangata ma fina ngalo, ma soa lau pule, ma wha soa wha le lea wasi le lei o se e kālesia po se a inga po se malo. Ia, o nga tu mau le pe upo le, whetalainga Yesu. E le aise me ma whaina tu mau, pe a fe vai ai a inga po nuu po malo ia pe ia se tau longo le nea fe ma to ngu ia o fa to va ai pe ia fa so aku le upo le tu ina ia fai ma fe so soani ile nei tau sanga o tanto a mata le was ero ka ko sale nei tau sanga lu va e mana o mia fo ia tanto le upo le tu e fe so soani mai ile tanto fo longa e o kala masangi fai va pe foi tono il mato o kalesia e la utula e merito vengo la kalesia e le se fa lingo ya tia e le fo ise fa unga ya tia pe a un normal ya tu lango me yo fa linga o mo meu vicious o mo meu afoi o fa unga me fa pena e le se me altangata o me ale tu fa mai la por fa salam ale ya tia e yo vale fale e nga lue fua i la tu ya tia a leo ina yo vale ai mata ala fu leo ina a lungo le utalanga i ngai le ukara fa salamo nga sala lusu mo fit fai mai a normal ya tua e le a ngato nga fit ya tangata a le fe so di mai le tua e le a ngato nga fit ya tangata a fa ya tasi le tua le tato ti au na ia tasi le nganga le nga lue o tanto loto e ma fai foi langa tasi o tanto loto ma o popo me si la fiala la apostolo le kalesia i Korinto, ua lese ma popo. Ua fese se a ile kalesia.
kasi lea mea le kupu I kongo le kalesia. O wha kengi le whaingo mea le kalesia. Kasi lea mea le ma le pe kalesia wha pe maanga ia. Ai pongana longa whainga. E se le kengi mai e se le kurupu I e afu e umai fo. Awangi a vea se awa noa e saua le te apolisto. Ma ia fo le matu maftanga le aso. Ma ko mafuta ai manisi o e kalesia. Ko e fausia le maftanga. Ma ko mga yusungei sa matu iai. Ia vi ia reri. Na ole fina ngalo le atua fa mai esu. Ia e lole lalo langi o tau uso. Pe a o tau fe alofani. Pe a mau popo mea tau te whaia. Pe a tasi a tau upu. Vanga muli mafua e meo fe ese ainga. O le misa. Fe mai ia le apostolo Paulo. Ua ta ua mai o tau ia te au e losa kelo o ia te o tau misa. Ola o laise kelo misa le ka kewa vai aku iai. E o ai lungo le miria ua ku umai enge meo misa ma mea whapenga. Pe fōringa mai ua fia tangata e whaali mea whaale tonu e maka e laulang. E se le kia polo manga mea sona. Mai ia e la apostolo Paulo. Ia wha maranga loa i les tangata. Ma koe wha fōi mai te tono le ainga o le atua. Inga ia awangi maa lo ia konga whikia ki Apollo. Upunga na apostolo Paulo kisa Korinito. So, e mafua o ngā kupu fi esi ainga. O ngā ua whiri tangata. Whai mai ia le apostolo Paulo. Ina ia ua kupu misa i auto o le mafu angarengi. Langa ua whai mai lesi o māko o le au sa Apollo. O māko o le au sa Kefa. O māto o le au sa Paulo. O māto o le sa Keriso. O maua whai le menga ua whaalongolongo leo tangata. Ai le fia ka ngakara kai mai ia ua e le fia whaalongo fo iai. Au le fina ngalo le atua. O le uska ia. O le uska ia ma whai le mea lai whai mai le atua e whai ia. E awa uisi fwoi kaimi e ka ke whaalongo ku isi kaimi. Pia kau le sa o le mea lai sa o le whaatonu. Ai uska i ma e whai le mea lai ua whai mai le o lo tu mai le i le foe o lo taitai. E ke manuia e whaamanguia le atua ia ki oe. Onga o lo ustai. Onga o lo whaalong. Onga le kupule o le mele o le whemisa. Ai kupule mea ka o le whelango lango ai. Whaamalo si ai. Ia matulanga whapenga ina ia maua le taso. E alanga tupu vai a inga. Mua. Ona ua wheese ai upu. Ua le tautala sao. Le tangata. Lua. E mafua onga ua leo koe mau popo mea uma. Tolu e mafua onga ua kupu misa. Ave ese uma mea konga se whalapu putonga. Onga velo se whalapu putonga fe alufani. E tasi o lato loto. Ngai wa aile me ma whainga whaia kamanga. E kuku mai tangata maro losi. E kupu me te le manuia tangata i aisea. Kasi loko. E fia fwela tangata e mafuta ai. Kile loia ho kile fia mafuta se mea fese sea. It's very uncomfortable. Ai a mole loto fia se mea. E fia voi tangata e mafuta mo mai ai. E wha unga mo i tātou le nei a fia Samoa. A wanga i eini maa senga i a loto e tasi. I a mao popo mea uma. Ma i a ngā lulu e whaatasi. Kasi le wha moe. I a vi ia le atua me oma tātou whaia. I a whamanuia mai le atua le nei a fiafi. I le tātou porkalame. Tātou whai ule talo. Whaftai le atua i la upu nei pō. Mātou i loa lawai e te iai a te mātou. Mātou tātou fo i e te sosoani le sawalinga lau Kerisiano ma sio mātou atunu o Samoa. Mātou i loa fo i le atua lau upu o fia mai e tau o misa. Mātou tātou o se leo lo whaaso e sā i le lalulangi nei. Lo tau mwhai e moli tau o mamisa i loto mawhina ngalo sio mātou atunu. Au mātou whalonglongo i le tāua. Ma le moni o lo whina ngalo le pōnei. Wa e whetalai mai. Ngā tai le mātou whaalongo le atuan mātou tama. E le o lo whina ngalo lea. Ia topu tau o mamisa i o mātou tangata mo mātou savalinga. Ai o se leo malu mai le si ufofonga o lau fio e wala i lau upu moli le aso ma le aso.
le atua le mātou tama, mātou te langona lo tāua, mātou te langona fo i le tāua la upu le atua le mātou tama. Na ia ua ni fese ia i o mātou upu, ma mātou tala, o mātou ia i le savalinga, au mātou ia i fo i le au aunanga i la uafio le atua le mātou tama. Au mātou ia i fo i nei lau langi e le tū mau le atua le mātou tama, langa o la upu, o le upu e o lai, ma le upu fo i e manu ia i o mātou tangata. Mātou talo whapitoa nea fiafi, whaftai lo feta lai mai, ma nino ma malama la upu le atua le mātou tama. Talo le atua ia mea i o mātou leo, ale ngata fo i lea le atua, le siu fofonga o loa nganga pa ia, e momoli lo fina ngalo i le nea fiafi le atua le mātou tama. Mātou ta talo le atua le mātou tama, pia lava se mea o maua mai ai e si o mātou atunu o Samoa le nei Paul Kalame, le atua jo tono maota o lawa o fale le atua le mātou tama, o ta vale fale mai le atua le mātou tama, lungo le awala, tono ngaluenga, le atua le mātou tama, ia o atu le mana o lau upu, i le nea fiafi a te ilatou. Ia po si aisho mātou atunu o Samoa, i le fialfani, ma le mafanafana o loa nganga pa ia le atua le mātou tama. Nanga lau upu le atua pe lau feta lainga lau auna, pe o feta o lau upu e fai lava le mea e fina ngalo ai lau fio e latu e le foi fua, ai ngā lue e fai ale mea te fina ngalo ai le atua le mātou tama. Anga leitono fale mai, fale pui pui, le atua le mātou tama, fe so ni atu loa nganga, ia te i lātou mai whaasa o loto, e le ngata foi lea, pa i atu lau wha malo longa, e awala i lau upu le atua i le neipo. Le atua le mātou tama, ia tofu sia whaatasi mātou, i au wha maunianga, wha lea nganga i le neipo, le atua le mātou tama. Na ia vea ia lau upu, o se vaila aua ngā, o se fofo i whaafita uli, o se o mātou atu nuu le atua. Sa mua uma le atua i tu e fia o le neila o langi o whaafonga mai, mua mai nei Paul Kalame. Tau longo le atua. Ia tupu ai lo mātou whaatua tua, ma le mātou walolofa moni ia te oe tama. Talo nea fiafi le atua, soani oe, mai anga le mai. Whaamanuia le atua, i whata whaitaulanga i fia, le atua le mātou tama. Avea foi la upu, o se whaamalo si au le savaringa neva yaso, se o mātou atu nuu o Samoa. Ia iailo wanga le lei, ia iau ma fanfananga ia te mātou. Mātou te talo whapitoa o nonga luenga le lio neila o langi, tau ma whai e mai misa ma whi vai ai le atua le mātou tama. Le ngata o Samoa i Samoa o Samoa i atu nuu ese o le neila o langi. Ia whapena o na whaato i lalo ngā luenga le anga le lio neila o langi. Ia mai ia la upu, mai ia o Jesu le lio le ola, o le upu e ola ai o mātou tangata. Ina ia whai lava oe Jesu, ia ma whaamanuianga, ma fisosoani, ma vaifofo, ia te i mātou le tua mātou tama. Ina ia mātou whaalongo i lou siu fofonga ngang pa ia e manu ia i mea uma. Mātou te whape atu e lungo Samoa, se mātou tunu upelo Samoa le manuia, le alofa sisili ese o Jesu ke riso le li o le ola, le mafutanga malua ngang pa ia aua lava ne i motusia, e a mata atu nei o lava i le whaavavau. Whaamanuia i whata whaitaulanga i fia, so as mtanga luenga le tua mātou tama, lo la unga mafufonga ina ai la upu moli ia iai luanga le lei mau whamunianga. Whaatasi mai o ene fiafi manuia nei vai aso, so mātou atu nu o Samoa, ale ngata foi lea, o lea unanga le tio Samoa, ia iai luanga le lei. Whaatasi mai o ene po, lo lava suafa whaftai la upu, whaftai angang pa ia. Amen. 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 Shama Eteletua Jehovah Saloma Letuolo Filemu Jehovah Nisi Letuolo Manumalo Jehovah Rapha Vafetemo Malo Jehovah
ua o la mamanui ai I le tele olo alofa Jehova sikenu Yesu ola ua miu tolu Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Sipongmani everlasting praise yo e papetai yo voi rai wo lai mata ko pie le pese pa mai tu hai le tato to e por clame le nei po tau long atu ne ava por clame lo te pena ina pastor so ono tangaloa pastor momo o supira pe foi a pastor e te wati tau sanga mori pa maloma pa tai Sungai pai au te pena ina nei po klanga me so nei po pa tai le tu la ngona le me madia I lumo le pa fonga le I me silsili na saunia ma le pa nga ina o lana pa na we fola le tala le upo le ola sulu yo tato vai mam lama yo tato wala pa tai le tu o toe mo foi mato ma tanga le to foi mai po klanga o po sa ina wo to foi mai foi tai mino tu ai fo nga venga o no le malawino lo pata wa polo no sia I Amerika Samoa ma to komiti ya le fo I mai moni lava pai salamo le leo ale ni le fa po mo le pale le loni me tu ai pai le to me sili o mato e fe lo e mo le nga venga le fo I mai uma por klame por sa o le vi inga fo I le to ave pa malo mo pa tai pa ria au penga no pa ia le to ma lor pale ma lor sai ma lor por pola ma lor for ta pena ma lor sauni pa ria le li tu ma wai pe pa unga ya to mriel po ya tu lungo ala pasta so ala tang lo pe fo mo mo supira sanga te wati tau sanga pa ria le li lungo ala to no le mria pe lo ai ma ai ngai le lo for li mo mio fo ma no longo le nei po so ponga po kame na le si lo va ya so lumna I pe atu sai marfa moi le anga le mai o lo tato tua te tono le ua tau lunga po ma se o langa pa tau wa le o nei po pa te tele la pa ta lo pa po ya la tom to pa so I fu pa to pa te la to lunga le apia po linga ya pe o le watu lo suapa ya pa mia le li lunga apia po linga ma puta mai ai ma lunga le YouTube channel e so I au grande manu tu o yo atu no on ma lofa tu taito mo to ya mai se la mo tu asin sina to fiapi so I fu lofa te le atu I ai la pa mano longa le ya to mo lo to so I fu mo ria tino sili le nganga mai so la penga pa ia le tu o lo fa no no awasa mo atayao Pamole mole tanto tano pe mo tanto tunu le malo Samoa pa via ya marona wan ka peneta min sta ma poi pole pe pole tu ngai ina ia pipi le mu pe ile lofa maranga le lo tato tua mana tua I lau te tano se o tato tunu e pele o to pingala mo tato no to nia le li la lava se ngana wale tau te mali uso po utu po I le ngana taito pato ese atu lama taito ma malo le atunu I lo pato wa pa ma ngano le ona maua pe tato le no nofo pani o le fina ngano le naro tato tua pa mlia le li mano longo le nei po ma ispo le vayasa o mua ia mua au mle au lo tato tua Ria lama tato fo longa le tau sanga lua ono o tato yai le masina lona lua. Ia tau mamau I mala mani popo ngai afe tato fo longa umi po le tau sanga. Ia tau au pelo to so fuamoro tato wola tau tai Yesu le tato waa. Manuia mano longa le nei po ptia I tato I au alofa le ni o na au la vea I mo na au fa mano lo. Manuia ia tato mano longa le po ala fai le tai au manuia.
po i lava vi inga i le atua. Mriana i alum whanau po i atu i a o onga i le aso ataeo. E mis fore atore tunu i whiau ngā nuenga au li tia me umai lona lofa malona ngare lei. Tai tanoto le au au nā soifua ma ia manuia.